Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөрүү-көтүү аргыстаннын, кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун, күндү саха телевидениетин эрэллээх көрөөччүлэрэ, туйуҥ, туоруҥ, туруҥ, туойуҥ, чугдаарыҥ, саҥа күн саҕаланна, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр. Чэбдик үтүө хассырданан күндү көрөөччүлэрбит уонна бу үтүөкэннээх хассырда буоларын курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сардаҥа саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Ньургена Ботуева, Роман Алексеев бүгүн чэппиэр күн сарсыарда үлэбитин ыытыахпыт. Биллэн турар, биир сүрүн сылбыт сорукпут эһигини көрөөччүлэрбитин сэргэхтик уһугуннаран саҥа күҥҥэ атаарыы. Бүгүҥҥү икки жастаах биэриибитигэр биһиэхэ үгүс сонун баар буолуоҕа, онон арахсыбакка, кыл мүччү дарааппакка биһини кытта бииргэ буолуҥ, көрө-истэ болҕойон олоруҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн ахсынньы сүрбэ иккис күнэ, неделябит күнэ чэппиэр буолар, онтон бүгүн Сахабыт сиригэр биир ураты суолталаах күн буолар. Ол курдук саха биллэр бөдөҥ политическай деятелэ Максим Кирович Аммосов бүгүн күн сирин көрбүтэ үбүлүөйдээх 125 сыла. Онон бу бэлиэ күнүнэн буолан биллэрин курдук республика битигэр араас хайысхалаах тэрээһиннэр, үлэ-хамнас ыытылла турар. Бу туһунан биир дойдулаахтар, оннутун бүгүн биһиги хайаан даҕаны кэпсэтэн ааһыахпыт. Оннук онотон мин өбүгэм тылын таптыыбын диэн биһи хампаанньабыт итиэннэ саҥа күн биэрии кыттыгас бырайыага түмүктэрин таһаарыы бүгүн биһи эпиирбитигэр быһа буолуоҕа. Ханата эттэххэ, бу хотугу аҕыйах саанах норуоттар төрүт тылларыгар анаан ыытыллыбыт конкурс буоларынан түмүктэрин бүгүҥҥү биэрбитигэр биһиги истиэхпит. Онон бу хасырда биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Билигин хасырдааҥы күн-дьыл туруга. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда алта чааска температура киин улуустарга төрдөн төрдөн үс күнүһүн сүрбэҕис 35 градус буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ температура сарсыарда хүрбэһэттэ 39 күнүһүн сүрбэ 5 сүрбэ аҕыс. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 31-34 күнүһүн 31-32. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 41-43 күнүһүн сүрбэһэттэ 35. Өлүөнэ алын тардыттан температура сарсыарда 4-4-1 күнүһүн 34-37. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 34-43 күнүһүн сүрбэ 9-31. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 5 күнүһүн сүрбэ аҕыс, Дьааҥыга сарсыарда хүрбэ биир сүрбэ тоҕус күнүһүн уон аҕыс сүрбэ түөрт, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда хүрбэ үс төрдүн икки күнүһүн сүрбэ 39 градус тымныы. Дьокуускай куоракка алта чааска бүгүн 38 градус тымныы, халгын баттаҕына 7 68 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ биир, күүһэ түгэнигэр 4 миэтэрэҕэ дылы түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бу курдук 30 градус тымныы буолара күүтүллэр. Впервые в Якутске. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт – это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт – это всегда низкие цены. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бүгүн аптаах алыптаах күн үүннэ. Ол эбэтэр ахсынньы сүрбэ иккис күнэ уонна икки тыһыынча сүрбэ икки сыл. Онон бу күн эһиги баҕарбыт бастыҥ санааҕыт хайаан даҕаны туолуоҕа. Сүрбэкки 12 сүрбэкки чахчы икки ыпыралар кэкэлэспит күннэргэр эһиэхэ ситиһини табыллыыны билигин сарсыардаттан өрөспүүбүлүкэ хонуннарын сэргээн болҕойон көрүөххэй. Саҥа күн ыытааччыларга махтанабын. Салгыы Саха сирэ информационный биири үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарданнан. Ил Дархан харыйатыгар Дьокуускай куоракка республикабыт араас муннуктарыттан сэттэ үстэн тахса оҕо кыттыынылыаҕа. Туйгун үөрэхтээх уонна бастыҥ көрдөрүүлээх үөрэнээччилэри киин сиргэ кэлэллэригэр бөлөҕүнэн айанныахтара. Онно анаан суолга сырахтаах буолууну госавтоинспекция хааччыйыаҕа. Ол курдук улуустартан турунар автобустар үстэн элбэх буоллахтарына ирдэбил быһыытынан ГАИ патрульнай массыынатынан арыалланыаҕа. Ол инниттэн үөрэх кыһалара эбэтэр улуустааҕы салалта эрдэттэн сайаапка түһэрэллэрин санаталлар. Бастабыллаах төрөппүттэр өскөтүн эһиги олоргут бу кыһыҥҥы сынньалаҥ бириэмэтигэр уопсайынан атын да тэрээһиннэргэ, олимпиадаларга, күрэхтэһиилэргэ айанныыр буоллахтарына, ханнык тимир көлөннөн айаннаан тиийэллэрин хонтуруоллаан, кимнээх бу улахан дьонтон барсалларын, суоппар уонна илдьэр автобус ирдэбиллэргэ эппиэттиир дуу, суох дуу, билигин оҕолору бөлөҕүнэн таһыы ирдэбиллэрэ сүрдээх күүһүрэн тураллар. Физическай культураҕа уонна спортка Российскай Федерация үтүөлээх үлэһитэ, Саха СССР үтүөлээх тренерэ, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо Константин Сергеевич Постников төрөөбүтэ 90 сылыгар төгүрүк остуол буолан ааста. Константин Постников биллиилээх тренер Дмитрий Коркин чугас атаһа, кини көҥүл тустуу сүүрбэһис үйэҕэ эдэр бөҕөстөр тахсалларыгар, Саха сиригэр сайдарыгар сүҥкэн кылааты киллэрбитэ. Ол курдук спорт оскуолата материальнай базата тупсарыгар уонна СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Коркин түмэлэ төрүттэнэригэр элбэх сыратын уурбута. Бэлиэтээн тахха, сыл устата үтүө киһи аатыгар араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллан кэллилэр. Улахан талааннаах халайааччы, наһаа тула өттүнэн хайдыылаах. Ол кэмҥэ хааска да түһэрэр киһи сэдэх буолар, онтон киинэҕэ түһэрэр киһи олох сэдэх буолар. Онно бу тыа иһигэр оскуола дириэктэрэ, спортивнай школа дириэктэрэ бу киинэҕэ устан, оҕуруоттан аҕалан көрдөрүүтэ бу сэдэх түбэлтэ диэххэ наада. Константин Сергеевич элбэхтэ бу устан, кэпсээн, көрдөрөн, кини үлэтигэр улахан төһүү буолбута диэн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан тэрээһин үлэтигэр эмиэ Константин Сергеевич сүрдээх элбэх үлэни оҥорбут киһи. Саҥа дьылы көрсө Иван Гоголев 1960 сыллаахха бэчээттэммит Хаарчаана остуоруйата саҥалыы тыыннанан тахсыаҕа. Спектакльгэ Петя уол тыаҕа харыйа кэрдэ тахсан баран суотабай сибээс хаппат сиригэр ыраатан хаалар. Аныгы интернет үйэтин оҕото хара тыаҕа аптаах кыыллары кытта дьиҥнээх тымныы моруос оҕонньору уонна Хаарчаананы кытта көрсөр. Ойуур олохтоохторо Петя үтүө санаалаах киһи буоларыгар көмөлөһүөхтэрэ. Иван Гоголев остуоруйата күн бүгүн олох аҕыйах экземплярга хараллан хаалбыт. Театр үлэһиттэрэ элбэх ырыалаах, үҥкүүлээх, дьээбэлээх испиктээкили бэлэмнииллэр. Үтүөлээх артыыс Петр Баснаев туруорааччы режиссер быһыытынан аан маҥнайгытын холонор остуоруйаны ахсынньы 25 күнтэн Саха театрыгар көрдөрүөхтэрэ. Аны мин эмиэ хаһан да туруорбатах киһи буоламмын, то мин боруобалаан көрүүм эрэ диэмин бу хааспар кэлэммин ханна эрэ хыанаа тахсан өрүрүсүрдээн эрэ эрэбин. Онто артыыстар бу туох да күүскэ үлэлии сылдьаллар. Елена Ивановна Гоголева художник көстүүмүн декорациятын бэйэтэ эмиэ аҕатын киэнин үлэлээн балта Анна Ивановна Гоголева бу кыратык көннөрөн хаҥардан оҥорон биэртэ эмиэ. Хаҥа дьылга оҕолорбутун үөрэ-көтүтэ хаҥа остуоруйаны бэлэхтээрибит, үлэлии сылдьабыт. Бу чааска сонуммут итинник салгыы тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин көрсөххө диэри. Үтүө хасыарданан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит, сырдыгы саҕар үтүө күн буоллун. Уонна бу хасыарда уһуктааттаҕын биһи көрөөччүлэрбит буоларын курдук тугу күүтэллэри Роман. Гороскоп сулустар сүбэлэрин күүтэн кэтэһэр буолуохтааххыт. Чэппиэр күн хасыарда хайдах хасыардатын күммүтүн саҕалыыбытый, ону билигин көрүөххэ истиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр дьылабай кэпсэтии табыллар бу күн тулуурдаах итиэннэ харчыны кытта сирэхтээх буол, солуута суохха барыаххын, биитэр албыннатыаххын сөп. Итиэннэ бу күн ханна да хойутаама диэн сулустар иэхэтэллэр. Оҕус бэлиэлээхтэр сыыһа быһаарыныы ылынаҥҥын иннигитин мэһэй үөскэтиэххин сөп, саарбах проектарга киирэр куттал баар, эйигин астынар дьоҥҥо эрэн таах олоруохтааҕар оҥорор ордук диэн сулустар этэллэр. Игирэлэр дьиэ-уот үлэтэ сүрүн үлэҕэр мэһэйдиэ, үлэ бөҕөтө мунньуллубут, хайдах эрэ сөпкө күҥҥүн былааннааҥҥын аттарыаххын наада. Доҕотторгун кытта көрсөргө табыгастаах күн. Араак бэлиэлээхтэр буола турар быһыыны-майгыны тиэтэтимэ, айантан бу күн аккаастан биир санаалаах дьону кытта алтыс. Уопсайынан хайа баҕарар балаһыанньаҕа эйиэхэ күүс-көмө буолар дьоҥҥор махтан, үтүөнү үтүөннэн төлөө. Хахай бэлиэлээхтэр харчы кэлиитин барыытын учуотта айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына олус интэриэһинэй таһаарыылаах күн күүтэр. Былааннар сыыйа олоххо киириэхтэрэ. Кыыс бэлиэлээхтэр чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун уур, буола турарга ыксаллаах быһаарыныы ылыныма, балык уу дириҥин, киһи күн уотун батыһар өс хоһооно бу күн эйиэхэ ананар. Ыйааһын бэлиэлээхтэр чугас дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥар тулуурдаах буол, кыраттан кыыһырыма. Тиэтэллээх үлэни толорорго бэйэҕэр эрэ эрэн. Скорпион бэлиэлээхтэр айаҥҥа дьылабый көрсүһүүгэ табыгастаах бириэмэ бу күн түргэн туттуулаах-хаптыылаах буоларыҥ ирдэнэр. Туора дьон тылыгар 100% итэҕэйимэ, судургу былааны төһө кыалларынан олоххо түргэнник киллэр. Охчут бэлиэлээх бэлиэлээхтэр күҥҥүн эрдэттэн былааннаабыт буоллаххына олус үчүгэйдик, таһарыылаахтык ааһыаҕа. Бэйэҥ үлэҕин сэлээннээбэтиҥ ордук, күүстээх өй-мэйии үлэтиттэн куттаныма. Чубуку бэлиэлээхтэр өрдөөҕүтэ ыарырҕаппыт боппуруоскар сөптөөх хоруй ылыаххын сөп, билбэт дьоҥҥун кытта алтыһаргар оттомноох итиэннэ дуоспурамнаах буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр антах бэттэх сирэй буолар дьонтон тэйиччи сырыт, санаабыккын олоххо киллэрэр уолдьаста, итиэннэ уоппусканы былаанныырга табыгастаах бириэмэ. Балыктар, эрэлэ суох бырайыакка харчы укпатыҥ ирдэнэр, бэйэҥ тулаҕар үтүө санаалаах чиэһинэй дьону мус. Сымыйа сыалтан харах баайыыта баҕа санааттан аккаастан, хаһааҥҥытааҕар да күүскэ түллэн үлэлиир кэмиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик хонуммутун саҕалыыбыт. Бүгүн оттон эһиэхэ биир видеоттан көрдөрүөхпүтүн баарбыт. Ол курдук чыычаах бу кини эмиэ этэргыллы ийэ буоларын быһыытынан бу хайа даҕаны түбэлтэҕэ оҕолорун харыстаан бу курдук тыраахтыр хонууга оту кэбиһэр даҕана түмүгү түмү ааһыар диэри ото бүтэһигэр дылы турар эбит. Көрөргүт чахчы наһаа интириэһин уонна билигин ордук бу охсор тэрилэ чугаһаабытын кэнниттэн кыратык өрө тыынар, куттанар. Оттон бу хуоппар хата бэлиэтии көрөн бу чыычааҕы ары үөһэ таһааран этэҥҥэ улахан быһылаан хуох буолан ааһар эбит. Онон кини эмиэ өссө кыыһырар игин. Кып-кырачаан бэйэтэ кынаппынан оҕолорбун өрүһүйүөм диэхтээн кынатынан оҕолорун ити курдук ийэ барахсан ханнык даҕаны түгэҥҥэ араҥаччылыы, арчылыы, көмүскүү, харыстыы сылдьар кини бэйэтин анала буолар буоллаҕа дии. Билигин биһиги Амма улууһугар тиийэбит. Кыыс Аммаҕа бу уус-уран талба талааннаах киһи үүнэр сыл бэлиэтин куобаҕы хуб курдук оҥордо. Амма улууһугар норуот айымньытын дьиэтин иҥиэр кэлэн иһэр Саҥа дьыл бэлиэтин куобаҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһитэ, машиниһа Аполлон Захаров бу курдук бэртээхэй оҥоһугунан оҕолору даҕаны, улахан даҕаны дьону бу кэлэр сыл бэлиэтин дьэрэкээнник оҥорон үөрдэ, көтүтэ сылдьар. Сыллата кини маннык хыл бэлиэтин оҥорор үгэстээх эбит. Онуттан бу маны көрөннөр дьон сэргэтин настырыанньата сүргэтэ көтөҕүллүө буоллаҕа дии. Киһи мантан даҕаны көрөн хайдаар хаҥа дьылтыынын ылар курдук нүргэни дии. Оннук көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ ити курдук ыытаарын хаартыскалар. Билигин салгыы эһиэхэ Аргентинаттан сонуннары көрдөрөбүт. Ол курдук Аргентина Катарга тылыбыт футболга аан дойду чемпионатын кыайбыта. Маныаха бу норуот бырааһынньыга бүтүн. Онон бу Мараканаҕа Буэнос-Айреска 4 миллион киһи таххан болуоссакка бу кыайыылары көрө сылдьар. 4 миллион киһи чемпионат болуоссакка таххан. Спорт өрөгөй кыйыта дьэ. Дьонон норуот бырааһынньыга билигин салгыы реклама тохтуохха кэттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, саҕаланнаҕа буолун саҥа күн, сэргэн, сэҥээри көрөлөргүт махтанабыт. Оттон биһи быһа пиргүлүлэрбит быһыытынан WhatsApp нүөмэрбит үлэлиир. Суруйарыҥ, бааргытын биллэриҥ улуускут нэһилиэккит сонунун сайа үллэстиҥ. 8 9 2 2 62 нүөмэргэ. Чэбдик чэппиэр хасырдатынан күндү көрөөччүлэрбит, оттон тустаах кыһалҕалаах дьоҥҥо, бу ыалдьар дьоҥҥо ордук чуолаан биир сүрүн кыһалҕанан үгүс поликлиникаҕа киһи сатаан кыайан тута быһаччы кинилэргэ кыайан эрийбэтэ буолар. Ол иһин хас биирдии киһи доруобуйатын тутатына табыгастаахтык, чэпчэкитик, түргэнник билсэрин уонна сайаапка биэрэрин баҕарар. Онуоха медицинаны бу медицина өҥөтүн кылгас сүр сүүс сүрбэ икки нүөмэринэн эһиги билсиэххитин сөп, манна хаһан баар эриэн тиийиэххэ сөп, хайаан даҕаны тута көмөлөһүөхтэрэ диэн иһитиннэрэллэр. Бу туһунан кэлэр рубриканы көрүөххэ, туспутугар туһаныахха. Дорооболорун, первый поликлиника оператора истэр. Туох көмөҕө наадыйаҕытый? Сөп, билигин быраас ыытыахпыт. Ким диэҥитий? Үтүө хассырдынан күндү көрөөччүлэр. Мин бүгүн бастакы нөмердээх поликлиника колл-центр линиятын чат-бот программа үлэтин туһунан кылгастык кэпсиэм. Сэтинньи ыйтан Доруобуйа харыстабылын единый колл-центр 122 нөмеригэр чат-бот программа үлэтин саҕалаабыта. Чат-бот диэн искусственнай интеллект көмөтүнэн дьоҥҥо түргэн медицинскэй өҥөнү оҥорор программа буолар. Чат-бот өҥөтүн туһанарга 102 нүөмэргэ эрийэн эрийэҕит уонна эбии көнө көмө кнопканы 2 эбэтэр 3 нүөмэри баттыыгыт. Бу программа көмөтүнэн дьон бырааска суруттарыан эбэтэр медицинскэй көмөҕө наадыйбыт дьон бырааһы дьиэтигэр ыҥырыан сөп. Бу программа өҥөтүнэн туһанарга СНИЛСкыт номерын билэргит ирдэнэр. СНИЛС нөмерин көмөтүнэн чат-бот пациент туһунан информацияны булар уонна ол информацияны медицинскэй өҥө оҥорорго туттар. Уопсай информация таһынан чат-бот көмөҕө наадыйбыт киһи билиҥҥи доруобуйатын туругун, холобур, этин температуратын, ковид ыарыһаҕы кытта алтыһыы баарын-суоҕун, больничнай лиискэ наадыйарын туһунан информация хомуйар. Бу программа сүрүн үчүгэй өрүтүнэн буолар. Көмөҕө наадыйбыт киһи колл-центр оператора босхолонон эппиэттиирин күүппэккэ программа нөҥүө түргэнник медицинскэй көмөнү ылыан сөп. Ол курдук, поликлиникаҕа ахсынньы ый чат-бот нөҥүө 543 киһи медицинскэй өҥөнү туһанна. Онон медицинскэй көмөҕө наадыйбыт буоллаххытына, 122 нүөмэринэн единый колл-центрга эрийэн кэлиэххитин сөп. Ыалдьыман, доруобай буолуҥ! Ити курдук 122 диэн кылгас нүмергэ эһиги эрийэр буолун, бу медицина араас өҥөтүгэр эһигин онно мунаахсыыр ыйытыыларгытыгар ирдээн, ыйан-кэрдэн биэриэхтэрэ. Билигин биһиги Хаҥалас улууһугар баар буолу түһүөхпүт. Онно булгунньахтаахха дьоҕурдаах илиитигэр уус Иван Анастасов маһынан араас наадалаах маллары оҥоһуктары оҥорон олохтоохторго атыылыыр. Кини бэйэ дьарыктаах буолан социальнай контрагынан тыа иһигэр бэрт таһаарыылаахтык үлэни ыытар, мас ууһа буолар аныгы үйэҕэ төһө көдьүүстээҕий? Бу туһунан Аскалон Семенов билистэ. Көрүөххэйиҥ. Чочуга Анна Игнатьева Куемовтар төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт барыта аҕыс оҕону ылан, дьиэ кэргэн сылаас, истиҥ эйгэтигэр ииттилэр. Оҕолор улаатан, үөрэхтэнэн билигин бэйэлэрэ ийэ-аҕа буолан олороллор. Кыргыттары алта хонуктаахтары ылаттаабытым. Онтон уолаттар баллаҕана 12-лээх, сэттэлээх, аҕыстаах. Уонна биэстээх кэлбитэ, онтон ити биэстээх кэллэ эмиэ. Бу оҕолору иитэргэ хараахтардарынан көрөн арааран сыһыаннаһыахха наада диэн аабытым. Да оннук уже бардылар. Кимиэхэ арарыы кытаанах, кимиэхэ арарыы сымнаҕас. Сайыҥҥы өттүгэр оҕолор кэлэн оттоокко көмөлөһөллөр. Бырааһынньыктарга эн бары түмсэ түһэбит. Сиэннэр уочаратынан тахсаллар. Онтон Өкүндү нэһилиэгэр Константиновтар 2012 сыллаахха иитиэх дьиэ кэргэн буолбуттар. Бэйэлэрин үс оҕолоругар эбии биэс оҕону ылан толору дьоллоох дьиэ кэргэҥҥэ улаатыннардылар. Күн бүгүн улахан уол үлэһит, онтон кыра кыыс 9 саастаах. Сайын оттуубут, күһүн отоннуубут. Дьиэ бырааһынньыга буоллаҕына бары кэлэн күүлэйдээн бараллар. Бары бырааһынньыктарга көрсөбүт. Ынахтаахпын, сибиинньэлээхпит, кроликтаахпыт, куурусалаахпыт. Дьиэ хаһаайыстыбата үлэ, үлэ элбэх. Оҕолору үлэҕэ үөрэтэбин. Сүөгэй, үүт барыта, эт барыта бэйэбит. Хортуоска олордобут, оҕуруот аһын олордобут. Барытын бааҥкалыыбыт, кэнсиэрбэлиибит да. Барыта бэйэбит аспытын натуральнай аһынан аһыыллар. Оҕо иитэр дьиэ кэргэттэр чочуга муһуннулар. Бүгүн уйулҕа идэлээхтэрэ дьиэ кэргэҥҥэ иитиини өйүүр киин уонна опека специалистара кыттыылаах төгүрүк остуолга аһаҕас кэпсэтии таҕыста. Ону сэргэ дьиэ кэргэттэр көрүүтэ суох хаалбыт оҕону иитиигэ бэйэлэрин санааларын, уопуттарын кэпсээтилэр, дьарыктарын, талааннарын көрдөрдүлэр. Билигин түөрт оҕолор бааллар. Ол иннинэ алта оҕону иитээччибит, ону гостевой семьяҕа эмиэ ылан иитээччибит. Билиҥҥи ылбыт оҕолорбут кырачааннар. Кырабыт биир саастаах, икки саастаах, үс саастаах уонна биэс саастаах оҕолордоохпут. Оҕолорбор бары дьыссаакка сылдьаллар. Мин бэйэм Кэнчээри Кииҥҥэ 2,5 сылтан үлэлиибин. Онно сылдьаарыммын көрөбүн. Төрөппүт тапталыттан ордук, ийэҕэ тапталыттан ордук киһиэхэ туох да күндү суох. Ол иһин бу кып-кырачаан оҕолорго үөрүүнү бэйэм бис сүрэхпит сылааһын тиэрдэммит оҕолорго ылбыппыт. Барыта уон оҕо. Уон оҕону ииттибит. Уонна хаама-хаамайда көмөлөһөөччүм кэргэним буолар. Кэнники сылларга төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕону олохтооһуҥҥа үлэ күүһүрдэ. Опека отдела итиэннэ дьиэ кэргэҥҥэ иитиини өйүүр киин былааннаахтык үлэлииллэр. Ол курдук Бүлүү улууһугар күн бүгүн 17 приемнай дьиэ кэргэҥҥэ 34 оҕо иитиллэр. Приоритетным устройством детей, лишенных родительского попечения, является, конечно же, устройство в семьи. Дети нуждаются в семейной заботе, любви, попечении. Мы сейчас наблюдаем, как наши подопечные выпустились из замещающих семей. Семьи ими гордятся, а мы вдвойне. И пожелать хочу всем семьям нашего Вилюйского района жить в благополучии, счастье. И чтобы такой же детский смех всегда радовал нас, не только специалистов, но и всю общественность. И хотелось бы призвать, чтобы дети в учреждении не оставались. Ити курдук төрөппүт көрүүтэ суох хаалбыт оҕону дьиэ кэргэн сылаас, истиҥ эйгэтигэр улаатыннаран, ийэ-аҕа тапталынан бүөбэйдээн, үтүө санаалаах, үөрэхтээх, үлэһит буоларын курдук иитэн таһаарыы, бу буолар иитийэх дьиэ кэргэн сүрүн соруга. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Ити курдук Бүлүүтэҕэ биир идэлээхтэрбит бу төрөппүт көрүүтэ истиэтэ суох хаалбыт оҕолорго тэрээһин туһунан биир идэлээхтэрбит кэпсээн сырдатан аастылар. Онтон билигин салгыы дьэ Хаҥыл Хаҥалас улууһугар Булгунньахтаахха мас ууһа Иван Анастасов туһунан сюжеты болҕойуохха. Улуу Өлүөнэ эбэбит үрдүк мэҥэ кытылларынан, итиэннэ налыы кэрэ хонуулардаах арыыларынан бастакы Малдьаҕар дьоно-сэргэтэ былыр-былыргаттан илиилэригэр дьоҕурдаах, ураты сатабыллаах уус дьоннорунан аатыраллара. Күн бүгүн өбүгэ үгэһин кинилэр ыччаттара салгыы сылдьаллар. Олортон биир бастыҥ холобур булгунньахтаах олохтооҕо Иван Христофорович Анастасов буолар. Бу сарсыарда кини мастарыскыайыгар ыалдьыттыы кэллибит. Илииннэн кыһан оҥорбут оҥоһуктарын күн бүгүн нэһилиэк, улуус дьоно былдьаһа-тараһа тылыһаллар. Онтон киниэхэ бу дьоҕур хааныгар баар эбит уонна сатабылын кыра эрдэҕиттэн сайыннарбыт. Урут ото оскуола кэнниттэн игин хопхоско үлэһиллэн субанньыкка үлэлээтэ. Онно уолаттар мэлли быһах оҥостоллор, кыын оҥостоллор, үүн, тэһиин, чэ онно барыларыттан үөрэнэн-үөрэнэн ылсан-ылсан кыра-кыралаан ол бу кыһыаччы ылгыга барда кыра-кыратык оҥоһуллан аадьа таххан истэҕэ этэ. Онтон кэлин улаатан маан сүүрбэ ааспыттан чэ дьиэ тутара хаҕалаабытым. Баанньык туппутум бастаан. Бэйэҥ салайаҥҥын да? Аха, бэйэм салайаммын. Оттон эмиэ дьону кытта мэлдьи тулуһар эбитим, убайдарбар, иннэрбэр дьиэйин. Тону туохтаах киһи диэххэ эбий. Кыра оҕус талааннаах киһи араас ылсар. Секунду билигин үксүн тугу оҥороҕун? Билигин үксүн нэһилиэккэ оттон нэһилиэк таһынаа бу нэһилиэктэр Улахан Аан, Мохсоҕоллоох, Покровскай куорат, остуол, олоппос, табуретка, орон арааһын акаастыыллар. Уонна билигин фанера, тоҕустаах фанераҕа халыҥ декоративный перегородки диэн баар. Оннуктары акаастыыллар. Оҥоһуктарыгар үксүн бэс маһы туттар эбит. Бу мас сымнаҕас буолан кыһарга, уһуурдуурга истигэн уонна табыгастаах диэн бэлиэтиир. Онтон хас биирдии уус аныгы кэм сиэринэн элбэх үнүстүрүмүөннээх буолуохтаах. Иван Христофорович сыллата туттар тэриллэрин саҥардан иһэр. Маһынан уһанарга туспа миэстэни станок ылар. Оҥоһук черновой варианыгар бэйэтэ эрбиилээх, устуруустаах белмаш станок үчүгэй эбит. Оттон кээмэйин тобуларга, размерин буларга уонна бүтэһиктээх вариант оҥорорго рейсмус станок көмө буолар. Хаачыстыбатын бэйэ илиитинэн бэрэбиэркэлиэххэ сөп. Боростуой устурууһунан кыннахха маннык иһин биир мас Суоллуур, хайааччы хайыыр, мантан бэйэтэ тардан ылар туохтаах хараас устуруустуур. Маннык сыанатынан төһө буолар эбитий маннык Мин бу арыы чэпчэки эрдэ албытым. Биэһин икки эрдэ албытым. Биэһин икки тыһыынча. Биэһиттэн тақа тыһыынча. Онтон бу эн бэйэҥ урбаанньыт курдук буолар буллааҥ дьи бу самозанятай диэн. Самозанятай. Холобура хаччыннан таһаарар буоллахха бэйэҥ ороскуоккун бу техникаҕын барытын атылаһаргар бэйэҥ аскар өлгө барыта тиийэр да. Отон биһи простой дьон ол маннык элбэх инструмент араас ыларга эмиэ хаччы ыарахаттардаах. Ону билигин арааһынай туохтар бааллар ити соцконтракт игин диэннэр. Ону бу администрацияны кытта олохтоох дьаһалтаны кытта билсэҥҥин, кэпсэтэҥҥин онно соцконтракка кыттабын диэҥин бизнес-план оҥостоҕун, бааргын инструмеҥҥын баартын суоттуу, онно материал иҥ киирбэт. Барытын инструмент киирэр. Онно барытын суоттааҥҥын бизнес бизнес-план оҥостоҥҥун конкурска кыттаҕын. Ол кыттаҥҥын кыайдаххына, биһи аҕана 205 олох эрдэ 180, онтон 200 буолбута. Бу кэнникилерге 300 болбут. Та хим би сыана бут онну гыттыжы таххара инструмент ороччу. Олохтоохторго соцконтракт курдук судаарыстыбаннай өйөбүл баар буолан, үгүс дьон бэйэ дьыалатынарынан ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Маннык бырагыраамалар бааллара тоҕоостооҕун бэлиэтиэх тустаахпыт. Иван Анастасов бэйэтин холобурунан үгүс ыччакка маһынан уһаныан баҕалаахтарга бу дьарык аныгы кэмҥэ көдьүүстээҕин уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ наадалааҕын ыйан биэрдэ, инникигэ эрэли үөскэттэ. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас. Ити курдук Хаҥаласка тиийэн, биһиги биирдилээхпит Аскалон Хэмэнэп талааннаах, дьоҕурдаах дьон туһунан биир-биир билиһиннэрэн биэрилэрбитигэр материалларын бэлэмнээн таһаарар. Биһиэхэ WhatsApp илдьиттэргитин эһиги 894 279 22 нүөмэргэ ыытыаххытын сөп тиийиппит уонна бу билигин WhatsApp илдьиттэрбитигэр тохтуохпут. Дорооболорун, убайбытын Нестер Гаврильевыһы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарабыт доруобай чөл чэгиэн буол. Намтан, Уус Алдантан, Дьокуускайтан балтыларыҥ, бырааттарыҥ дьиэ кэргэттэрэ сахалыы хэмэйдик хырылаччы ыллыыбыт. Ону тэҥэ өссө Ону тэҥэ күндү кыракый сиэммитин Толстоухова Еваны төрөөбүт күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, ийэтин Оляны, аҕатын Васяны, бары аймахтаргытын саҥаран-иҥэрэн чуопчааран үөрэхтээх, өйдөөх үтүө киһи буола улааттын. Бары үчүгэйи кытта Ороссолуода нэһилиэнньэтиттэн Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Антонина уонна Константин Яковлевтар илдьиттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Бу этиллэр истиҥ баҕаһын аларга биһиги кыттыһабыт, үөрүгүтүн тэҥҥэ үллэстэрбитин көҥүллээҥ. Билигин биһиги кылгас тохтулга ырыппыт, ону кылгас тохтубул кэнниттэн биһиэхэ күүтүүлээх хатилээх ыалдьыттар баар булуктарам. Оннук өбүгэм, өбүгэм тылын таптыыбын диэн бу аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттар оҕолор эбэҥкили, далгаанны, эбээнни араас тылларынан ырыа хоһоон хомоҕойун биһиэхэ бэлэхтээбиттэрэ, онон дьэ бастыҥ кыайыылаахтарын биһиги аһаҕас эпииргэ олох аҕыйах кэминэн кинилэр ааттарын истиэхпит, көрүөхпүт, билиэхпит. Ону кэтэһиҥ, күүтүҥ диибит, билигин реклама барыахпыт. Саҥа күн биэриини сэргээн, сэҥээрэ көрөлөрүҥ, WhatsApp-ка хоруктаргытын, эҕэрдэлэргитин биир-биир ыытаарыҥ. Реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Чэбдик тыыннаах чэппиэр күн сарсыардатынан саха телевидениетин көрөөччүлэригэр эҕэрдэ бастыҥа буоллуҥ, эпиирбитин салгыы ыытан иһэбит. Оннук үөрэ-көтө бу үүммүт үтүө күнү көрсүөххэ пипик курдук бүгүн ахсынньы сүрбэ иккис күнэ уонна 2022 сыл хүрбэ 2 12 сүрбэ 2 онтон хубу күҥҥэ хубу чааска эһиги бастыҥ баҕа санааларгытын, ыра санааларгытын осуна бу күн өрө көтөҕүллүүлээхтик сылдьыҥ, оччотугар үүнэр кэлэр сыл эһиэхэ үтүмэн үтүөнү, элбэх умнуллубат чаҕылхай түгэннэри, бастыҥ кыайыыны-хотууну бэлэх уунуоҕа. Билигин салгыы биһиги болҕойон, өрөспүүбүлүкэ уһуннарын көрүөххэ истиэххэ тылы информационный улуус бөлөһүттэргэ ол кэнниттэн студияҕа ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт. Сонун салгыыбын. Кэлэр сылга республикаҕа үлэ сыла биллэриллибитэ олох бары салаатыгар көрдөрүү үрдүүрүн көҕүлүөҕэ. Ол иһигэр тыа хаһаайыстыбатыгар билигин иҥэмтиэлээх аһы оҥорон таһаарга дьоҕус уонна тэриллиилээх хаһаайыстыбалар түбүгүрэллэр. Ол түмүгэр бу сылга 26 миллиард солкуобайдаах продукция оҥоһулунна, онтон кэлэр сылга тыа хаһаайыстыбатыгар республика хаһааныттан 14 миллиардтан тахса солкуобай тыырылынна. Ити гынан баран билигин даҕаны олохтоох аһынан-үөлүнэн толору хааччына иликпит, онон Ил Дархан быйылгы туһаайытыгар бэйэ продукциятын элбэтэри таһынан качестволаахтык оҥорон дэлэтэргэ соругу туруорбута. Центр пищевых технологий тэрилтэбит нөҥүө бу республика бар оборудованияларын, пищевой оборудованияларын оҥорон таһаарар тэрилтэлэрбитин кытта анализтаан инвентаризация оҥорон бүтэрэн эрэр. Бу түмүгүнэн туох ханнык сылгыллыбыт оборудование хайдах туруктааҕын, үлэлиир туруктааҕын, үлэлээбэт туруктааҕын анализтаан биһиги кэлэр сылтан бу инвест чааһыгар модернизация өттүгэр үбэ-харчыны угаммыт тэрилтэлэрбитин чөлүгэр түһэрии үлэтин саҕалыахпыт. Дьокуускайга бэйдиэ сылдьар ыттары тутар приютка Брюсселевска 736 анализ оҥорбуттарын түмүгэр 500-тэн тахсатыгар ыарыы баара билиннэ. Өссө 126 боруоба саарбахтанар. Бу туһунан республикатааҕы ветеринария департаменын салайааччы Петр Петров иһитиннэрдэ. Чинчийии ИФА ньыманнан оҥорбуттар. 83 ытырыык уонна 2 ыйдарын туола илик ыт оҕолоруттан анализ ылбатахтар. Петр Петров приюкка билигин биир да ыты өлөрө иликтэр, ыалдьыбыт 5 ыттан аны ПЦР ньыманан анализ ылан Благовещенскай уонна Санкт-Петербург лабораторияларыгар ыыттылар диэн эттэ. Санатар буоллахха, алтынньы ыйга Саха сиригэр ыттарга уонна куоскаҕа бруцеллез ыарыыны булбуттара. Киин куоракка дьиэ кыылыгар билигин быыстапкалары, дьаарбаҥкалары тэрийии бобуллан турар. Билигин бу ыттар вопростарыгар бу 22 пуун ити бирикээс быһыытынан биһи бэрэбиэркэтин оҥоробут. Ол түмүгүнэн билигин пробалары биһи барытын 5 ыттан ыллыбыт. Уонна бу серологическай хаан исследованиетын пробатын, уонна бактерическай исследованиетын Амурскай ветеринарный испытательный лаборатория ыыттыбыт. Уонна Санкт-Петербурга бактериологическое исследование ыыттыбыт. Ол түмүктэр таҕыстахтарына, бу дальше бу приютыттарыгар ханнык мера ылылларын ол түмүктэр полностью бу лабораторный исследование баттан оҥоһуллубутун кэнниттэн ол түмүктэн таарыахпыт. Онтон кэлэр сыл тохсунньутуттан ыарыһах быстах кэмҥэ үлэтиттэн босхолонор докумуонунан саамай улахан төлөбүрүн сууммата үрдэтиллиэҕэ. Бу туһунан социальнай страховкалаан фонда тэһитинэрэр ааҕыы ньымата уруккунан хаалар. Ол эбэтэр үлэһит ыстааһыгар уонна бүтэһик 2 сыллааҕы дохуотугар олоҕурар. Холобур, үлэһит ыстааһа 8 сылтан элбэх буоллаҕына орто хамнастан төлөбүр 100% көрүллэр. 5-тэн 8 сылга диэри 80 уонна 5 сылтан кыра ыстаастаах буоллаҕына төлөбүр 60% буолар. 2023 сыл тохсунньу бастакы күнтэн биир кэлим босуобуйаны ылан да баран ыарахан балаһыанньаттан тахсыбатах дьиэ кэргэттэргэ эбии көмө бырагыраамалара үлэлиэхтэрэ. Холобур, кыра дохуоттаах дьиэ кэргэттэр социальнай хантыраагы туһаныахтарын сөп, бу туһунан Ил Дархан правительствоҕа сорудахтаабыта. Сыл бүтүөр диэри барыта 630 миллион солкуобай сууммалаах 4600 социальнай контракт түһэрсиллиэҕэ. Кэлэр сылтан бу сумма 1 миллиард солкуобайга диэри улаатыаҕа. Социальнай контракт хайысхата кэҥээн иһэр, маны туһанан дьон тыа сиригэр сүөһүнү, сылгыны, сибиинньэни көттөрү, мүөттээх ыҥырыаны иитии, оҕуруот аһын үүннэрии, балыктааһын курдук хайысхалары хото сайыннарда. Сарсыардааҥҥы тэттик сонуннарбыт ити курдук, күн устата сахалыы тылынан тахсар информационнай биэриилэрбитин 10 чаастан саҕалаан көрөргүтүн умнумаҥ. Көрсөххө диэри. Бүгүн күнгө сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэнин күндү көрөөччүлэрбит билигин оттон күүтүлэх кэтиһилээх ыалдьыттарбытын уонна оттон түмүк таһаарыы булар. Оннук бу мин өбүгэм тылын таптыыбын диэн күрэһи бу ый бу кэм устата биһиги талааннаах оҕолорбутун бу төрүт тылы харыстыыр, билэр сыаллаах-соруктаах бэртээхэй күрэс, хоһоон күрэһи ыытыллан ааста. Бүгүн биһиэхэ түмүгү таһаара уонна кыйылаахтары эҕэрдэлии кэллилэр тэрийээччилэр норуот дьокутаата Ил Түмэн үөрэххэ, наукаҕа, култуураҕа, СМИ-гэ, уопсастыбаннай хамсааһыннар сис кэмитиэттин бэрэссэдээтэлэ Феодосия Васильевна Габышева, үтүө сыданан. Итиэннэ норуот дьокутаата конкурс сүрүн спонсора Саха-Энерго генеральный директора Гаврил Николаевич Алексеев. Уонна бу конкурска дьүүлүүр сүбэ бэрэстэбиитэлэ Рамиль Горохов. Үтүө сырдын. Бастатан туран, бу мин өбүгэм тылын таптыыбын конкурс спонсора Саха энергетелликте коллективин энергетиктер күннэрин эҕэрдэлиибит. Онуттан тутатына үгүс да дьоҥҥо итинэ бэйэбитин даҕаны ыйытыы үөскүүр. Бу холобура энергетика, тыл диэн оттон икки атын кэккэлэспэт тиэмэлэр булла. Онтон бастатан туран барыгытын бу энергетиктер күннэрин эҕэрдэлиэх баҕарабын быйыл алдьархай үрдээх үчүгэй сыл ааста курдук бу Якутскэнерго компания 60 сылын юбилейдаата. Якутская ТЭЦ диэн хаама кырдьаҕас станциябыт 85 сылын юбилейдаата. Теплоэнергосервис диэн 15 сылын юбилейдаата. Үчүгэй бэлиэ сыл ааһан эрэр. Онон буллаттан барытын түгэнинэн туһанан бу энергетиктары, бу дьоннору барытын уот баарынан энергетика көнөтүн кэссэн. Онтон конкурс тэрийии туһунан. Ити конкурс тэрийии туһунан биһи буллаҕына эрдэ былааннааммыт хылахаантан хылааннаан хайаан да биһи хоту улуустарга сүрүннээн үлэлиибит. Хоту улуустарга элбэх норуоттар олороллор. Ол иһин бу норуоттарга бу кинилэр тылларын таптыыларын ону өйдүү саныы сылдьалларын курдук уоннаттан норуот баар буоллаҕына тыл баар буоллаҕына норуот баар диэн өйдөөммүт бу хайаан да маннык конкурс ыытыахха диэн хайыр ыыттыбыт. Федосия Васильевна кытта сүбэлэһэн өйөөн маннык тэрийэн уонна бу чуолаан бу НВК компанията манна эмиэ кыттыһан бу телевизионный буолбута олус Эргэх болду дьаһан. Элбэх. Элбэх хэтте онтон тахха оҕо кытынна. Онон болла бүгүн түмүк бүтүт аагаар кэлэн турабыт. Ага, оҕолор долгуйа кэтэһэлэр орбулуктаахтар Федосия Васильевна кириэххэ бу төрүт тылы харыстааһын диэн буолла дии сүрүн сыала соруга. Ону бу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар, норуоттар билигин бу оҕо тэрилтэтигэр тылы билии таһыма хайдах диэханыгын? Упсанан төрөөбүт тылы харыстааһыҥҥа сүрдээх элбэх үлэ барар. Аан дойдунан ылар буллахха 10 сыл биллэрилинэ бу аан дойду төрүт омуктарын тылын харыстыырга диэн дойду үрдүнэн эмиэ сийиэстэр буоллулар. Бу төрүт омуктар тылларын учууталларын үһүс сийиэһэ буолла. Бастакы сийиэстэрин биһиги эмиэ баран тэрийсэн ити буолбута. Оннотон билигин биһиги республикатыгар эрэ буолбакка, дойду үрдүнэн Олимпиада диэн киирдэ. Урут бу төрөөбүт тылларга хуох буоллаана билигин бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар. Бу Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет бу манна туох оператор, халайааччы, тэрийээччи диэн хүрбэттэн тахха тылы билигин бу Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет тэрийэн ыытар диэн. Оттон бу конкурс сүрдээх улахан суолталаах, тоҕо диэтэххэ оҕолор кыра хаастарыттан бу конкурска бу оскуоланы хаастарыттан ыллыбыт дии. Төрөөбүт тылларын билиэхтээхтэр, ону хэҥээриэхтээхтэр, таптыахтаахтар диэн бу конкурс ыытылынна. Онтон билигин наар ыйытар боппуруостара хаҥа стандарт киирбитинэн бу төрөөбүт тылы үөрэтии хайдах буолуой диэн, төрөөбүт тылы үөрэтии бары бу докуменнарынан, хокуоннарынан, нормативный докуменнарынан мэктиэлэнэр. Онон оҕолор төрөөбүт тылларын үөрэтэллэр. Ханна эрэ предмет быһыытынан үөрэтэллэр, ханна эрэ эбии үөрэхтээһин курдук үөрэтэллэр, ханна эрэ бу внеурочнай чаастарга үөрэтэллэр. Онтон эйгэни тэрийиигэ саамай улахан суолтаны биэрэбит. Онтон төрөөбүт тылы үөрэтэргэ билигин үлэ-хамнас барар. Уонна хаҥа тэриллибит бу центр, региональный центр диэн тэрилиннэ төрөөбүт тыллары үөрэтэргэ диэн. Онтон бары өттүнэн хааччыллыылаахпыт. Оннотун бу хамай тугу билигин сорукпут диэн оҕолор төрөөбүт тылларын билиэхтээхтэр, үөрэтиэхтээхтэр, уонна таптыахтаахтар диэн. Боттон киирбит үлэлэри биир-биир көрдөрөн астыбыт. Чахчы тоттон бу бээлэрин төрүт тылларын өрө тутан дойду ийэ араас тиэмэҕэ хоһооннорун хоһуйан этилэр. Маны оттон дьүүлүүр сүбэ хайдах үлэлээтэ уонна ол туһунан кимнээх үлэлээтилэр, хайдах ылаатыгыт, ол туһунан кэпсэлэрим. Дьүүлүүр сүбэ бары студенттар буолбуттара. Хас биирдии студент бэйэтин төрөөбүт тылын үөрэтээччи оҕолорун барын көрөннөр талбыттара, кыйылаахтара. Бэйэм тылын көрөммүн хайаабытым. Дьүүллүүр сүбэлэр бүп буолаҕына тылларын эмиэ билэллэр, оҕолор осанан бу кыра хастарыттан маннык үөрэтэллэр диэн олус үчүгэй. Тылларын үчүгэй билэллэр эбит. Оны не все потеряно диэбит да. Барыта үчүгэй баран иһэр, онно олус үөрдүбүт. Очутугар бу төрүт ааҕы саанах норуоттар, холобур эбээн, эбэҥки, далган, юкагир, итили устудьуоннар. Ити норуот устудьуоннара. Бу кинилэр Бээлэр маннык оҕолорун хас биирдии дьүүллүүр сүбэ бэйэтэ көрөн, талан маннык опсай тоққа түмүккэ. Кыттааччылар төһө көхтөөхтөрү уонна инникитин бу өссө ыытыллыа Хайан да өссө ыытыахпыт бу адьахай тэрээһиннээх аста уонна үчүгэй элбэх оҕо кытта хэтте онтон такка оҕо кытынна араас улуустан кытыннылар онон буолла хайан да итини хаттаан өссө оҥорон иһиэххэ наада. Үгэскэ үгэс кубулутуохха наада. Хөп гөлүнка шунотон жа түмүктери хырдатыахха далган юкагир тылларынан эн бүгүн Бу юкагир тылынан 6-11 хастаах оҕолорго Винокуров Вячеслав Буханцева Мария диэн Андрюшкина орто оскуола Аллара Халыма. Бастыгы место, иккис место Далана Кондакова, Налимская орто оскуолата орто Халыма. Аурелия Шайхуддинова диэн орто Халыма орто оскуолата. Үһүс место болдулар. 12-16 хастаахтарга Арина Герасимова, Денис Третьяков, Раиса Килипичина диэн бастыгы иккис үһүс место үһүн Андрюшкин орто оскуолаттан Аллара Халыматтан. Уонна Долган тылынан бу Валера Вихаттен орто Халыма орто оскуолатын начта. Кыйлахтарга кейстиңе арды боллун, дьэ билигин төрөппүттэр оҕолор көрөн истэн аҕайлары булуктаахтар, өрөйөн чөрөйөн аҕай. Хөп, аны билигин Федосия Васильевна. Эбээн тылынан бастаабыттарга 6-11 саастаах бөлөхтөргө Ким Слепцов эбээх орто оскуолатын үөрэнээччитэ орто Халыма улууһа, Галина Горохова Дьилиндэ орто оскуолатын үөрэнээччитэ Өлөөн улууһа, Радомир Кузьмин Себен көл оскуолатын үөрэнээччитэ Кэбээйи улууһа уонна бу 12-16 саастаахтар бөлөхтөрүгэр Айсен Бандеров Арктика экспериментальный интернат оскуолатын үөрэнээччитэ Нерюнгри атын улуустартан кэлэн манна үөрэнэллэр. Сергей Рожин эмиэ Арктика экспериментальный интернат оскуола үөрэнээччитэ Нерюнгри, Злата Погодаева Арктика экспериментальный интернат оскуола үөрэнээччитэ Нерюнгри оҕолор бастаатылар. Ытыс бохсун тыын бэлэхтиибит, молодецтар. Аны билигин эбэҥки тылыгар түмүктэрс. Эбэҥки тылыгар 6-11 саастаах бөлөхтөргө бастакы миэстэни ылла Ангелина Васильева, Аранчукан, Эдьигээн Эбэҥкин улууһа, иккис миэстэ Адриан Николаев, Айгылан Николаев, Данияр Лукинов, Алекс Рожин, Дьилиндар оскуолатын Өлөөн эмиэ улууһа, үһүс миэстэ Дарьяна Горохова, Оленегорск, Аллайыха. 12-16 саастаахтарга бастакы миэстэ Ганна Степанова, Арктика, Нерюнгри, иккис миэстэ Максим Габышев, Сергей Хасаев, Тайнар оскуолатын Өлүөхүмэ улууһа, үһүс миэстэ Радмила Самбарова, Быков орто оскуолатын Булуҥ улууһа. Тыы дьэ ытыстыһын бэлэхтиибит. Оннотон бары даҕаны кыайылаахтарга тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Уоннотон бары улуустары хабан туран де. Аха, билигин боллаҕына өссө биир үөрүүлээх сонуннаах олоробут. Ол курдук Дьокуускайга биһиэхэ бу Орто Халыматтан кэлэ сылдьар эбии үөрэхтээһин уһуйааччыта Октябрина Новосельцева кини тэрийээччилэртэн бу Аурелия Шайхуддинова уонна Валерий Вихать бириистэрин тута кэллэ билигин биһиги студиябытыгар киниэхэ үөрэ-көтө туттарахпыт. Октябрина Славовна үтүө күнүнэн. Здравствуйте. Эйигин эҕэрдэлээн туран, биһиги биһиги убастабылаах ыалдьыттарбыт бэлэхтэрин, тугу суруктарын туттарабытын. Валера Вихать туга. Спасибо. Аҕа дьыл хаҕына. Төрөппүттэр, оҕолор көрөн үөрэ олороллор. Мы очень благодарны, что организаторам, которые провели такой масштабный конкурс на родных языках для учащихся нашей республики, представителей коренных малочисленных народов Севера. И для нас это первый конкурс большой, масштабный. И мы не ожидали, и наши дети не ожидали. И для них сейчас будет сюрпризом большим, что они выиграли и взяли места. И также мы э, надеемся в будущем будем еще много участвовать. Это большой стимул для детей, для сохранения родных языков. В нашей школе с этого года проводятся уроки внеурочной деятельности по родным языкам юкагирский, эвенский, эвенкийский, долганский. И направление по этим языкам мы идем, читаем стихи, рассказы на родных языках, учим и изучаем биографии писателей коренных малочисленных народов Севера. Я считаю, что такие масштабные конкурсы – это большой стимул для будущего поколения, для сохранения родных языков коренных народов Севера. Благодарим вас всех. Махтанабыт, эти курдук. Онотон бэҕэ төрүт тылгытынан эмиэ эҕэрдэлээн көрөстөрбүтүн. Хочоролдер перевинуҥу эле би студияла илатти эр хочоролдер рөчүм конкурсо очавотон эйдученжур аявлялры мэр тора мургоникан мэл жар бур торомутан хоч өрөңчырым абгырал бирилри неселкан билри ангамта анганна ай чейду биңасын такан. Махтанабыт. Октябрина Рустановна курдук маннык иитээччилэр, үөрэтээччилэр бааларын тухары аҕыйах саннаах омуктар тыллара баар буолуоҕа. Махтал, инникитин даҕаны маннык ситиһилээхтик үлэлээҥ. Спасибо большое. Якутсэнерго бэлэхтэрэ аныгылыы технологияҕа туһаныллар компьютердер уонна компьютер Бастакы миэстэҕэ планшет, иккис миэстэҕэ колонка, уонна үһүс миэстэҕэ наушник. Да, чугунан дьэ хаҕа дьылы көрсө бу курдук оҕолор айтаргыл эти технологияны оттон хөбүлүүллэр, оттон Бэртээхэ биристэр. Аха, уонна хубу курдук эһиги төрүт тылгытын омугуттан тутулуга суох харыстыахха диэн оҕолорбутун ыҥырыахха уонна бу курдук салгыы үгэскэ кубулуйуоҕа диэн буолла мин таптыыбын өбүгэм тылын күрэһи биһиги өссө даҕаны кэлэр сылларга оҕолорбут ааҕалларын, ыллыылларын хайаан даҕаны өссө даҕаны истиэхпит. Дьэ уонна билигин оҕо сааһым харыйата диэн сюжетка барыахпыт. Хаҥа дьыллаҕа тиэмэни халҕаан диэн. Онон бу манна барыах иннигэр өссө төгүлүттэн Саха Энерго компанияҕа, онуттан бу куонкуһу тэрийэн ыыппыт бар дьоммутугар махтанабыт. Үгэскэ кубулуйан һыллата ыытыллар буоллун диэн баҕарыахха. Оҕо сааһым харыйата диэн онто һыллата бу рубриканы биһиги эпиирбитигэр саҥа дьылы көрсө таһаарабыт. Бүгүн манна буоллаҕына Тумарык сериал сүрүн оруолун толорооччу Петр Цыпандин бэйэтин олоҕуттан кэпсиир ырдатарын көрүөххэ. О, хаҥа дьылыттан хас биирдии киһи олоҕор хаамай улахан бырааһынньык буолла дии. Дии, конечно, били бэйэтин наһаа күүскэ сөбүлүүр киһи биллэн турар төрөөбүт күнүн сөбүлүүр. Ол гынан баран тимэхэнэ барда хаҥа дьыл киһи барыта кэтэһэр, киһи барыта туора кэрдиис кэм курдук толкоҥоорунаар, ол иһин хаамай үчүгэй бырааһынньыкпыт хаҥа дьыл буолла. Хаамай өйдөөн хаалбыт хаҥа дьылым били хаҥа эдэр сылдьан хаамай бастаан туох били биһаҕабыт сирэ наһаа тымныы, ол иһин муораҕа баран көссүөҕүн диэн кыра олорбутун мин төрөппүттэрбэр хаалларан бараммыт муора барааччы буоллуга кэргэннэ. 12 чаас буолла, уонна олорон барбыт ун түүнү быһа таабыппыт. Оҕолорбутун. Уонна хаан да кыныахпыт суоҕа. Ол кэрэтэ сатана тыыттык барытын бииргэ сылдьар диэн ол иһин онно дьонно билбиппит дьиннээхти оҕолорбут биһиэхэ туох орталаахтарына. Дьиэ кэргэн бырааһынньыга да нам не дииллэр дьиэ кэргэн бырааһынньыга ол иһин ол онно наһаа туох этэ олох. Наһаа курус көрү дьыл буолбут. Олох ойдоон хаалбыт. Олох күскэ онно. Булар курдук туора кэмпиэт буола. Биһиэ биэскэ үс оҕолор буоллахпыт. Туора кэмпиэт, брендик, яблоко. Онон миһин бит наһаа үчүгэй оннуттан били туох хыттыын баар билигин ийэбит курдук. Мандарин, яблоко хата. Отуга эриэккэс аһылыктар бочолорго. Хаан бастакы маскарадын күдү куобах ба. Традиционно бары куобах. Уонна да, уонна дэбэпин это мушкетер, и туора пират, им было. Ол былыр хаска да хуақылла. Билиҥи курдук буолбатаҕа. Ол хаан бастакы хаскам бэм да бары бары куобахтарбыт. Сакка дебут быһылааҕа Аянныр путешествие. Да, нар нар оннук кынапна. Би ну би уру катта маннык кумаага хуриячыбыт. Пуннарына береме бир икки үс үс хаан бастакына путешествие болар. Аннара аянныр, хаан хердери көрөр. Каяга хаття. Оннук, менен нарадык. Дьити курдук күндү көрөөччүлэрбит Тумарык сериалыттан санатарай буоллахха бүгүн дьэ кэтэһиилээх долгутуулаах киинэбит түмүктүүр серията бүгүн тахсыаҕа оннуттан сүрүн оруолу оонньообут биһиги Петр Цыпандин оҕо эрдэҕинээҕи умнуллубат харыйатын саҥа дьыллааҕы кэпсээнин биһиги көрөн истэн сэргээн аастыбыт. Дьэ бу сериалбыт хайдах түмүктэнэй, хайдах буолуой түмүгүн бүгүн киэһэ 9 чааска билиэхпит, ону көтүппэккэ көрөөрүҥ. Билигин биһиги Уйгу сирэ Уус Алдаҥҥа тиийиэххэйиҥ, онно Уус Алдан ийэлэрэ быыстапкаҕа түмүстүлэр. Бу хыллата Хаҥа дьыл иннинэ ыытыллар дьаарбаҥка быйыл ийэ сылыгар ананна. Манна далбар хотуттар ким туох дьарыктааҕынан, дьоҕурдааҕынан дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр быыстапканы тэрийэн ыытыллар. Бу туһунан биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Василий Никифоров Күлүмнүүр аатынан култуура дыбарыыһыгар уран тарбахтаах, бэйэ дьарыктаах ийэлэр атыы-тутуу дьаарбаҥкаларыгар сылдьан киһи хараҕа халтарыйар. Бииртэн биир ураты оҥоһук, баайыллыбыт таҥас, халандаар, онтон да атын табаар эгэлгэтэ. Манна эдэр ийэлэр, талааннаах ийэлэр уонна кэрэ аҥардар кыттыыны ылаллар. Манна нэһилиэнньэ сүрдээҕин сэргиир уонна бэйэтэ эмиэ манна кэлэннэр кыттыыны ылаллар. Элбэх баай киһи кэллэ, бүгүн эмиэ онон сэргэхсийэн, үөрэн-көтөн турабыт. Кэлбит атыыһыттар бэйэлэрэ саҥа дьыллааҕы бэлэх ийэттэн, илии сылааһыттан оҥоһуллубут бэлэх туталлар буоллаҕа дии. Онно онно бэйэлэрин дьонноро бэлэхтииллэр. Олус көмөлүү буолар. Манна сылдьан оҕо эрдэҕиттэн иистэнэр Ньургуйаана куукулаларыгар харахпыт хатанна. Кини куукулалара аныгытык эттэххэ экология өттүнэн ыраастар. Таҥаһыттан саҕаттан саҕалаан баттаҕар тиийэ дьиҥнээх киһи курдуктар. Цельный. Маннык буолар. Барыта бурдук өрүллэр, тараарыллар, барыта тигиллэр. Делата барыта туох острай им буолбатах кини. Туох кытаанах соҕус гынан баран кини хымнаҕас. В том числе. Оҕо тугун да өлөрбөт. Тугун да өлөрбөт, Туга да хараҕа туга туга түспэт. Олор бу акриловай текстильная краска. Именно таҥас киэнэ. Бу былаана уже барбат краска болар. Маны сирэйим былаана кыыһым уруһуйдуур. Эмиэ тоже творческий человек. Онно былааны таҥаһа барыта уһуллар. Даже ботинката олора натуральная кожа эмиэ уһуллар. Аны туран ааптар куукулатын тигэригэр туох баар кутун-сүрүн ууран туран тигэр буолан, Нюра диэн ааттатыллар эбит. Подарокка, конечно, туох оонньуулары ылалар айбатын сыанаҕа дии. Били офсай продажа хоронуттара. Олор оннук ылыахтаах, олор оҕоҕо ис дууһатыттан оҥоһуллубут экологически чистой оонньууру ылан бэлэхтиир наһаа үчүгэй буоллаа дии. Оны такое не повторяется. Каждая кукла уникальна по-своему, кимиэхэ да суох буол. Оннук же кукла. Оннук же түһүннээх, оннук же кукла буол. Маны кэккэ уһарныы кыра көрүгүнэн дьарыктаммыта сыл буолбут Валерия оҕоһуктара сиэдэрэйдэринэн дьон кутун тарта. Кини Баатаҕа диэн биир тэйиччи сытар нэһилиэктэн дьаарбаҥкаҕа анаан-минээн кытта кэлбит. Бэйэм олорон эрэммин дьарыктанабын. Иллэҥ кэммэр диэбит. Краскатын кулуот уунан краскалыыр. Акриловай красканы краскалыыр. Барбат. Барбат. Акриловайынан туттабын. Акриловай түргэнник хатар уонна өр сылдьар. Үйэлээх. Холобура бу наборга туох Бу наборга барыта елка оонньуурдара, харыйалар бааллар, уонна дьиэлэр. Бу хаамай улахан дьиэлэр декупаж диэн техниканан оҥоһуллар сөп, тыһыынчалыылар. Уонна бу маннык туохтар бааллар бу декоративнай остуолга ууран киэргэл оҥостуоххун сөп. Маннык дьиэни уонна бу елка оонньуурдардаах. Маннык тэрээһин өрүү элбэх ийэни биир идея тула түмэ, саҥаттан саҥа дьоҕурдаах дьону арыйа турдун. Ити курдук Уус Алдаҥҥа Ийэ ылыгар анаан ыытыллыбыт тыллатыы тыллар быыстапка туһунан биирдилээхтэрбит кэпсээтилэр. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит сонуннарын, истиҥ илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин буоллун тута ыыта олороллор, ону биһиги үөрэ-көтө ааҕан тиэрдэбит, иһитиннэрэбит. Ахсынньы аам-даам тымныыта сатыылаан турар кэмигэр 16-17 күннэригэр Дьааҥы улууһугар кырдьаҕас оскуолата Чириков аатынан Адыаччы орто оскуолата 90 сылын бэлиэтээтэ. Тэрээһиннэр үрдүк таһымнаахтык аастылар. Оскуола 90 сыллаах тэрээһиннэригэр көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ, үөрүүлээх чааһа, эҕэрдэ кэнсиэр, бэтэрээн учууталларга аналлаах төгүрүк остуол уонна да атын кэккэ тэрээһиннэр ыытылыннылар. Адыаччы оскуолатыгар бүгүн 117 оҕо, 25 учуутал, 15 тех үлэһит ситиһиилээхтик үөрэнэллэр уонна үлэлииллэр диэн бу курдук бэртээхэйдик оскуолаларын үлэлэрин, хамнастарын уоннаттан оҕолорун педколлективы хаартыскалааннар биһиэхэ көрөөччүлэрбит үллэстэллэр. Эһиги эмиэ хубу курдук хонуҥҥутун, бэйэҕит эҕэрдэ тылгытын ыыта, суруйа олорооруҥ диэн ыҥырабыт. Улуускут нэһилиэккэ сонунун сайы үллэстиҥ, кэпсээҥ, Саҥа дьылы көрсө механик хортон үгүс тэрээһиннэр буола турар буолуохтаахтар. Онуттан ол күүтүүлээх кэтэһиилээх тэрээһиннэрэ Саҥа дьыл утренниктэр буолар буолла оҕо аймахха. Дьэ билигин маскарад тигиитэ көрдөөһүнэ. Номнуо оттон уһуйааннарга бу күннэргэ Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктара, утренниктара олох күргүөмнээхтик бара турар. Онуттан хас биирдии оҕо бу кэмҥэ бу тымныы моруоска сурук суруйан, бэлэҕин дьолох хас күн аайы кэтэһэ күүтэ олох долгуйа сылдьар наһаа үчүгэй кэмэ буоллаҕа диэ. Оннуттан сүрүн оруолу оҕоҕо өйдөбүл хаалларар төрөппүттэр, эбээлэр, эһэлэр. Аптаах, алыктаах бу саҥа дьыллааҕы тыыны оҕолор биллиннэр, толору ылынныннар уоннаттан ол кинилэр ылыммыттарыттан биһиги эмиэ бэйэбитигэр эмиэ кыым саҕа кыраны саҕанламмыт эмиэ саҥа дьыллааҕы тыыны дьиэ кэргэн иһигэр, дьиэбит иһигэр олохтуохха. Олохсутуохха диэн тураммыт билигин кылгас реклама. Саҥа күҥҥэ саҥа чаас бүгүн ахсынньы сүрбэ иккис күнэ 12 сый 2022 сыл 2. сыыппаралар кэккэлэспит күннэригэр эһиэхэ туох эмитэ аптааҕы, алыптааҕы, дьоллоох түгэннэри баҕарабыт. Тулаҕа төрүүтүн тупса турарыгар баҕарабыт, уоннаттан хас биирдии киһи күннээҕи түбүгүн, уоннаттан хас биирдии күнүн кини бэйэтэ эрэ киэргэтэр, тупсарар, онон хасыардаттан сырдык ыралаах, сырдык санаалаах бу күҥҥэ мин элбэҕи хайаан даҕаны ситиһиэм диэн санаанан күҥҥүтүн саҕалыыргытыгар баҕарабыт. Бүгүн биһиги республикатыгар бэлиэ күн бөдөҥ художественнай хэбиэскэ-политическай деятель Саха сирэ республика буоларга сүҥкэн оруоллаах Максим Кириллович Аммосов бүгүн төрөөбүтэ 125 сыла. Бу күҥҥэ анаан Дьокуускай куоракка бүгүн улахан тэрээһин буолаары турар. Бу туһунан итиэннэ бу үбүлүөйдээх сыл ааһан эрэринэн сыл устата туох ханнык тэрээһиннэр Нам улууһугар Хатырыкка буолан аастылар. Ол туһунан кэпсиир билигин бэрт туруннан биһиэхэ ыалдьыттар кэлиэхтэрин онно күүтүөххэ кэтэһиэххэ. Итиэннэ Хатастааҕы народнай театр улахан эмиэ ситиһиилээх бу сылы түмүктээн эрэр. Кинилэри кытары биһиги эмиэ студиябытыгар кэпсэтиэхпит уонна дьэ ырыанан-тойугунан бүгүн эфирбитин эмиэ түмүктээри эһиэхэ сырдаттан сүргэҕитин көтөҕөөрү бэлэмнэнэ турабыт. WhatsApp-пыт үлэлиир 8 94 279 22 62 чэбдик тыыннаах чэппиэр күҥҥэ сэргэхтик сылдьыаххайыҥ, сэргэхсийиэххэйиҥ диэн баргытын ыҥырабыт. Билигин салгыы эһиэхэ анаан өрөспүүбүлүкэ уһунуннара тахсыахтара. Ол кэнниттэн эһиэхэ анаан биллэн турар күн-дьыл туруга баар буолуоҕа. Истиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрбитинэн бүгүн сарсыарда 6 чааска температура киин улуустарга 43 күнүһүн 28 35 буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ сарсыарда 27 39 күнүһүн 25 28. Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 31 34 күнүһүн 31 32. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 41 43 күнүһүн 27 35. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 41 күнүһүн 34 37. Арҕаа улуустарга сарсыардатын 34 43 күнүһүн 29 31. Халыма Индигиир улуустарыгар температура сарсыарда 5 28 күнүһүн 2 22 градус тымныы. Дьааҥыга температура сарсыарда 21 29 күнүһүн 18 24. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыардатын 23 42 күнүһүн 39 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 38 градус этэ, салгын баттааһына 768 миллиметргэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 1 күүрэр түгэнигэр 4 метр түргэннээх тыаллаах. Күнүһүн бу курдук 35-38 градус тымныы туруоҕа. Впервые в Якутске. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт – это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт – это всегда низкие цены. Өссө төгүл чэбдик үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Саҥа күн ыытааччыларга махтанабын, салгыы Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Ил Дархан харыйатыгар Дьокуускай куоракка республикабыт араас муннуктарыттан 700 тахса оҕо кыттыыны ылыаҕа. Туйгун үөрэхтээх уонна бастыҥ көрдөрүүлээх үөрэнээччилэри киин сиргэ кэлэллэригэр бөлөҕүнэн айанныахтара. Онно анаан суолга сэрэхтээх буолууну госавтоинспекция хааччыйыаҕа. Ол курдук улуустартан турунар автобустар үстэн элбэх буоллахтарына ирдэбил быһыытынан ГАИ патрульнай массыынатынан арыалланыаҕа. Ол инниттэн үөрэх кыһалара эбэтэр улуустааҕы салалта эрдэттэн сайаапка түһэрэллэрин санаталлар. Убаастабыллаах төрөппүттэр, өскөтүн эһиги оҕолоргут бу кыһыҥҥы сынньалаҥ бириэмэтигэр уопсайынан атын да тэрээһиннэргэ, олимпиадаларга, күрэхтэһиилэргэ айанныыр буоллахтарына, ханнык тимир көлөннөн айаннаан тиийэллэрин хонтуруоллаан, кимнээх бу улахан дьонтон барсалларын, суоппар уонна илдьэр автобус ирдэбиллэргэ эппиэттиир дуу, суох дуу, билигин оҕолору бөлөҕүнэн таһыы ирдэбиллэрэ сүрдээх күүһүрэн тураллар. Физическэй культураҕа уонна спортка Российскай Федерация үтүөлээх үлэһитэ, Саха СССР үтүөлээх тренерэ, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Константин Сергеевич Постников төрөөбүтэ 90 сылыгар төгүрүк остуол буолан ааста. Константин Постников биллиилээх тренер Дмитрий Коркин чугас атаһа, кини көҥүл тустуу хүрбэһис үйэҕэ эдэр бөҕөстөр тахсалларыгар, Саха сиригэр сайдарыгар сүҥкэн кылааты киллэрбитэ. Ол курдук спорт оскуолата материальнай базата тупсарыгар уонна СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Коркин түмэлэ төрүттэнэригэр элбэх сыратын уурбута. Бэлиэтээн тахха, сыл устата үтүө киһи аатыгар араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллан кэллилэр. Улахан талааннаах халайааччы, наһаа тула өттүнэн хайдыылаах. Ол кэмҥэ хааска да түһэрэр киһи сэдэх буолар, онтон киинэҕэ түһэрэр киһи олох сэдэх буолар. Онно бу тыа иһигэр оскуола дириэктэрэ, спортивнай школа дириэктэрэ бу киинэҕэ устан, оҕуруоттан аҕалан көрдөрүүтэ бу сэдэх түбэлтэ диэххэ наада. Константин Сергеевич элбэхтэ бу устан, кэпсээн, көрдөрөн, кини үлэтигэр улахан төһүү буолбута диэн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан тэрээһин үлэтигэр эмиэ Константин Сергеевич сүрдээх элбэх үлэни оҥорбут киһи. Саҥа дьылы көрсө Иван Гоголев 1960 сыллаахха бэчээттэммит Хаарчаана остуоруйата саҥалыы тыыннанан тахсыаҕа. Спектакльгэ Петя уол тыаҕа харыйа кэрдэ тахсан баран суотабай сибээс хаппат сиригэр ыраатан хаалар. Аныгы интернет үйэтин оҕото хара тыаҕа аптаах кыыллары кытта дьиҥнээх тымныы мороз оҕонньору уонна Хаарчаананы кытта көрсөр. Ойуур олохтоохторо Петя үтүө санаалаах киһи буоларыгар көмөлөһүөхтэрэ. Иван Гоголев остуоруйата күн бүгүн олох аҕыйах экземплярга хараллан хаалбыт театр үлэһиттэрэ элбэх ырыалаах, үҥкүүлээх, дьээбэлээх испиктээкили бэлэмнииллэр. Үтүөлээх артыыс Петр Баснаев туруорааччы режиссер быһыытынан аан маҥнайгытын холонор остуоруйаны ахсынньы 25 күнтэн Саха театрыгар көрдөрүөхтэрэ. Аны мин эмиэ хаһан да туруорбатах киһи буоламмын, то мин боруобалаан көрүүм эрэ диэмин бу хааспар кэлэммин ханна эрэ хыанаа тахсан өрүрүсүрдээн эрэ эрэбин. Онто артыыстар бу туох да күүскэ үлэлии сылдьаллар. Елена Ивановна Гоголева художник көстүүмүн декорациятын бэйэтэ эмиэ аҕатын киэнин үлэлээн балта Анна Ивановна Гоголева бу кыратык көннөрөн хаҥардан оҥорон биэртэ эмиэ. Хаҥа дьылга оҕолорбутун үөрэ-көтүтэ хаҥа остуоруйаны бэлэхтээрибит, үлэлиир дьэбит. Бу чааска сонуммут итинник салгыы тылы биир идэлээхтэрбэт биэрэбин көрсөххө диэри. Күннэтэ үтүө сонун эһиги дьиэҕитигэр кэллин, сарсыардаттан былааннаабыт сылгыт соруккут бүгүн хайаан даҕаны туоларыгар баҕарабыт. Уонна билигин сарсыардатын сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэрий, сүбэлииллэрий гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр дьылабай кэпсэтии табыллар бу күн тулуурдаах итиэннэ харчыны кытта сирэхтээх буол, солуута суохха барыаххын, биитэр албыннатыаххын сөп. Итиэннэ бу күн ханна да хойутаама диэн сулустар иэхэтэллэр. Оҕус бэлиэлээхтэр сыыһа быһаарыныы ылынаҥҥын иннигитин мэһэй үөскэтиэххин сөп, саарбах проектарга киирэр куттал баар, эйигин астынар дьоҥҥо эрэн таах олоруохтааҕар оҥорор ордук диэн сулустар этэллэр. Игирэлэр дьиэ-уот үлэтэ сүрүн үлэҕэр мэһэйдиэ, үлэ бөҕөтө мунньуллубут, хайдах эрэ сөпкө күҥҥүн былааннааҥҥын аттарыаххын наада. Доҕотторгун кытта көрсөргө табыгастаах күн. Араак бэлиэлээхтэр буола турар быһыыны-майгыны тиэтэтимэ, айантан бу күн аккаастан биир санаалаах дьону кытта алтыс, уопсайынан хайа баҕарар балаһыанньаҕа эйиэхэ күүс-көмө буолар дьоҥҥор махтан, үтүөнү үтүөннэн төлөө. Хахай бэлиэлээхтэр харчы кэлиитин барыытын учуотта айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына олус интэриэһинэй таһаарыылаах күн күүтэр. Былааннар сыыйа олоххо киириэхтэрэ. Кыыс бэлиэлээхтэр чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун уур, буола турарга ыксаллаах быһаарыныы ылыныма, балык уу дириҥин, киһи күн уотун батыһар өс хоһооно бу күн эйиэхэ ананар. Ыйааһын бэлиэлээхтэр чугас дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥар тулуурдаах буол, кыраттан кыыһырыма. Тиэтэллээх үлэни толорорго бэйэҕэр эрэ эрэн. Скорпион бэлиэлээхтэр айаҥҥа дьылабый көрсүһүүгэ табыгастаах бириэмэ бу күн түргэн туттуулаах-хаптыылаах буоларыҥ ирдэнэр. Туора дьон тылыгар 100% итэҕэйимэ, судургу былааны төһө кыалларынан олоххо түргэнник киллэр. Охчут бэлиэлээхтэр күҥҥүн эрдэттэн былааннаабыт буоллаххына олус үчүгэйдик, таһарыылаахтык ааһыаҕа. Бэйэҥ үлэҕин сэлээннээбэтиҥ ордук, күүстээх өй-мэйии үлэтиттэн куттаныма. Чубуку бэлиэлээхтэр өрдөөҕүтэ ыарырҕаппыт боппуруоскар сөптөөх хоруй ылыаххын сөп, билбэт дьоҥҥун кытта алтыһаргар оттомноох итиэннэ дуоспурамнаах буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр антах бэттэх сирэй буолар дьонтон тэйиччи сырыт, санаабыккын олоххо киллэрэр уолдьаста, итиэннэ уоппусканы былаанныырга табыгастаах бириэмэ. Балыктар, эрэлэ суох бырайыакка харчы укпатыҥ ирдэнэр, бэйэҥ Эн тулаҕар үтүө санаалаах чиэһинэй дьону мус. Сымыйа сыалтан харах баайыыта баҕа санааттан аккаастан, хаһааҥҥытааҕар да күүскэ түллэн үлэлиир кэмиҥ. Тэттик хонуннары кэпсээн саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү кэрчиккэ биһиги оттон саҕалыы тибит бу чыычаах оҕолорун хайдах курдук харыстыырын, хаххалыырын кини ийэ буоларын быһыытынан хайда түбэлтэҕэ куотан-көтөн хаалбакка тиһэҕэр диэри бу төһө даҕаны хонууну охсо кэбии сылдьар тыраахтыр кини утары тиийэн кэлбитигэр кынаттарын сааратан оҕолорун ымыттарын бүлээн дьэ Шүй баадык ата туох тулахан быһылаан туох Харыстаабыта буолар дии. Тракториспыт этэҥҥэ көрө охсон бу Бэлиэтээн көрө охсон. Дис кэлэрин үөһэ көтө охсон улахан быһылаан туох дьэ. Өсүк билин кыһырыаҕа. Кыра бэйэтеттон киними ийэ, оннуттан кини оҕолорун хаһан баар, ханнык баар түгэҥҥэ өрүһүйэр кини тобу сүдү анала буолар. Билигин салгыы Аммалууһугар тиийэбит, ол курдук үүнэр сыл бэлиэтин куобаҕы хубу курдук сатабыллаах үлэһит биир дойдулаахтарыгар үөрүүнү бэлэхтиир. Аммалууһугар норуот айымньытын дьиэтин иннигэр кэлэн иһэр Саҥа дьыл бэлиэтин куобаҕы субу курдук тупсаҕайдык, кырдьык даҕаны хартыынаттан тыыннаахтыы тахсан кэлбит курдук табатык оҥорбут диэн бэлиэтиэххэ наада. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһитэ, машиниһа Аполлон Захаров бу курдук Амма улууһун биир дойдулаахтарын үөрдэ, оннотон сатабылынан дьону кэрэхсэтэ сылдьар. Онон хубу курдук талба талааннаах дьоннор биһиэхэ баар буоланнар, биһиги тон кэрэни кэрэхсиибит, үтүөнү үксэтэбит диэххэ махтал. Билигин салгыы биһиги арыы ыраах оҕус тиийиэххэ Аргентинаҕа. Бу Аргентина Катарга тыллыбыт футболга аан дойду чемпионатын кыайбытын кэнниттэн онно улахан норуот бүтүн бырааһынньыга буола турар. Болуоссакка бу кыайыыны-хотууну бэлиэтии 4 мөлүйүөн кэриҥэ киһи тахпыт күргүөнэ. 4 мөлүйүөн кэриҥэ киһи таххан бу өр күүтүүлээх кэтэһиилээх бырааһынньыктарын 36 сыл күүппүттэрэ. Бу чемпион буолаллар. Иннеттон көрүҥ эрэ бу. 4 мөлүйүөн киһини болуоссакка көрбүккүт диэн. Бары олох күргүөмүнэн тахсаннар дии, оннуттан бу бачча элбэх киһи күргүөмүнэн мунньустуутатта миэхэрэхтээх буолу диэн, оттон үтүрүспэккэ, ниспакка үөрүүнү дэлиэтээбиттэр диэн. Ити курдук биһиги тэттик сонуннарбытын манан түмүктүүбүт, өссө даҕаны кэлэр түһүмэхпитигэр биһиги ыалдьыттарбытын кытары билигин салгыы сэһэргэһиэхпит уонна эпипи курдук Максим Кирович Аммосов биир дойдулаахтар кэлиэхтэрэ. Билигин реклама. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги реклама кэнниттэн эргиллэбит. Онон билигин эһиэхэ сонун кэпсээн киһилээх биир сюжеты көрдөрүөх. Ол курдук билигин бүтэй Бүлүүгэ тиийэбит. Николай Гаврилович Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педагогическай профессиональнай колледж быйыл үбүлүөйдээх 100 сылын бэлиэтиир уонна бу бэлиэ даатанан итиэннэ физическэй култуура уонна спорт туйгуна, үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын учууталларын учууталлара Григорий Егорович Васильев быйыл 70 үбүлүөйдээх сылынан сиэттэрэн республикатааҕы оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо хотугу многоборьеҕа күрэх ыыттылар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Григорий Егорович Васильев Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжка өр сыллар устата физкультура салаатыгар итиэннэ хотугу многоборьеҕа үгүс ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарбыта. Хас биирдии оҕону курдары көрөр, дьоҕурун арыйар талааннаах уһуйааччы быйыл 70 хаарыгар үктэннэ. Бу бэлиэ күҥҥэ анаан ыччаты чөл олоххо көҕүлүүр хотугу многоборье биэс көрүҥҥэ үрдүк таһымҥа ыытылынна. Хотугу многоборье оҕону да буоллун, улахан да киһи буоллун, бары сайыннарар. Олобура. Туох баар бары күүс өттө буоллун, өй санаа өттө буоллун, туох баара барса координация, туох барса функциональный, туох ярыста, туох баара барса манна тахсан кэлэр. Хеп ол иһин жол саҕалааммын, бу көрүҥэ саламмын, оҕолорбун иитэлээн таһаардым. Ол курдук оттон биһиги Колледжпытыгар иитиллэн тахсыбыт 10 Россия маастара баар. Ол именнен бэйэм ииппит оҕолорбун этэбин. Холобура, ол курдук уонна 36 Саха спордун маастардара бааллар. Уонна сон 30-тан тахса кандидаттар бааллар. Үчүгэй коллективка кэлэммин үчүгэйдик сайдан, үлэлээн үлэм таһаарылаахтар тахсыбыт коллектива диэммин улаханнык махтанабын. Бэйэм Бүлүүтээҕи училище бар, колледж бар уонна профессиональный педагогическай колледж бар. Кини салайааччыларыгар уонна үлэһиттэригэр, коллегаларбар барыларыгар мин махталым улахан. Ону бүгүн кини Саха Республикатын спордугар кылаатын чахчы биһирээннэр, өйөөннөр республика 13 улууһуттан араас командалар кэлэн кытта сылдьаллар. Холобурун этэр буоллахха, саамай ырааҕа бу Анаабыр улууһуттан, Өймөкөөнтөн кытта тиийэ кэллилэр. Биһиги республикабытыгар республикабытыгар олорор араас ахсааннаах норуоттар спорттарын көрүҥэ чахчы сайдара уонна инникилээҕэ интэн көстөр дии саныыбын. 15-ис төгүлүн ыытыллар Хотугу многоборье күрэҕэр оскуола оҕотуттан саҕалаан ааттаах-суоллаах спорт маастардара күөн көрүстүлэр. Орто Халыматтан төрүттээх Любовь Слепцова бу көрүҥүнэн дьарыктаммыта номнуо алтыс сылыгар барда. Эрдиттэн мин атаак манна кэлэбин диэн балааннаах этим. Ол иһин дьарыгым олох үчүгэй диэххэ сөп. Эрдэ бэйэм эмиэ эрчиллэр этим. Күрэхтэһэн Россияттан кэлбитим бу 12-ке. Онно харазы манна айаннаан кэллим. Григорий Горович күрэхтиитигэр кыттабын диэммин эбэһээт. Бара бэлэмнэнэн аҕай кэлбиттэр. Үчүгэй баайы оҕолору көрөр, маннык кыра оҕолору көрөр. Биһи иннибит буолар, инникибит буолар дии. Ол иһин үчүгэй баайы дии саныыбын. Өссө хайда, өссө северный многоборье хайдарын баҕарабын. Кыра оҕолор эмиэ маннык дьарыктанан, маастардарын ыланнар, тренердарын үөрдүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Сахабыт сирин хоту сиригэр олорор норуота күннэтэ дьарыктанар көрүҥнэриттэн хомуллубут үстэ төхтөрүйэн ойуу, сүүрүү, сүгэни ыраахха, аркааны таба быраҕыыга уонна наартаны ойууга күрэх 2 күн устата барда. Ыччаты чөл олоххо көҕүлүүр, бары өттүнэн эргиччи сайыннарар күрэххэ кыайыылаахтар ааттара ааттанна. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Бүлүү. Ити курдук Бүлүүттэн эйиэхэ хонуннары биир идэлээхтэрбит кэпсээтилэр. Бүгүн оттон республикабытыгар бэлиэ күн бөдөҥ Хударыстана сэбиэскэй политическай деятель, Саха сирэ республика уруулугар сүркэҥ оруоллаах Максим Кириллович Аммосов ахсынньы 22 күнүгэр төрөөбүтэ 125 үбүлүөйдээх өрөгөйдөөх сыла. Онон сиэттэрин үгүс тэрээһиннэр сыл устата ыытылыннылар, оннуттан күн бүгүн буоларын курдук эмиэ элбэх тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Бу туһунан билигин биһиги Нам улууһун баһылыгын Юрий Иннокентьевич Слепцовы кытта үтүө сарданан уонна Хатырык нэһилиэгин баһылыга Юрий Вячеславович Дьяконовы кытары кэпсэтиэхпит. Дорооболор. Үтүө буоллун. Биллэн турартан аан бастаан эҕэрдэлиэтибит бэлиэ күнүнэн, өркүүтүүлээх долгутуулаах бу бэлэмнэниилээх күммүт тиийэн кэлбитинэн эһигини барыгытын, эһигини эрэйдээн Нам улууһун дьонун тэргэтин. Дьон оттон үбүлүйдэх үбүлүйдэх ылга бу күнү көрсө үгүс тэрээһин ыытылынна, Юрий Никитич. Тон таҕылык. Тон үтүө күнүнэн астоллаах телевизорынан көрөөччүлэр сахам дьоно. Бастаан туран бу биһиги хахалар улуу уолбут Максим Кирович Амосов төрөөбүт күнүнэн 125 саҕан туолбут күнүнэн ититик синнигэ эҕэрдэлиибин. Бу юбилей юбилейи көрсө республика улахан хамсааһын буолла. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич быһа уурааҕынан тэрийэр комитет тэриллэн үлэлээтэ-хамнаата. Быһылларга таһаама улахан үлэ-хамнас туһунан этэр буоллахха, биллэн турар, Нам Хириэнититтэн Хатырык Хириэнитигэр дылы асфальт суол уурулунна. Былырыын үлэҕэ киирбитэ. Бу ахсынньы 25 күнүгэр Нам киинигэр Нам дьоно эһэргитэ уһун кэмнэргэ күүппүт культураларын дворыга киирэр арыллар. Бу сылларга бу сүүрбэ сүүрбэ биир 22 сылларга бу 20 сылга тэриллибитэ комитет олох элбэх үлэ барда. Бу культура да эйгэтигэр, үөрэх да эйгэтигэр уонна таһаама үчүгэйэ диэн Нам улууһун эрэ хаппакка бүтүн республиканы барытын хабан үлэ барда. Юрий Вячеславович киэххэ бу Максим Кирович Амосов аатынан түмэл чөлүгэр түһэриллиитэ да буоллун, үлэтэ-хамнаһа уонна то уһуйаан арылынна диэтин кэккэ бу үлэ-хамнас үгүс. Үтүө сарданан, ти Юрий Никитич эппитин курдук организационный комитет былаанынан үрдээх улахан үлэ барда быйыл. Онно былаана ти этэрбит буоллахха попечительский совет нөҥүө Ил Түмэн Госсобрание Попечительский совет болар. Ол онон кини буланынан Максим Кириллович Аммосов атын сүгэр республикатааҕы түмэлбит капитальный ремонтанна уонна реэкспозицияланна. Ол ата билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир мультимедийнай буолла. Уонна 75 миэстэлээх оҕо уһуйаана киирдэ. Ону таһынан школабыт капитальный ремонтанна. Уонна бу республикабыт 100 сылыгар анаан Ил Дархан тахсан биир улахан 2,5 квадраттаах культурно-спортивный многофункциональный центр диэн объекпыт сваятын түһэрдэ. Онно то бүгүҥҥэ туга көҥдөйө тахсан турар. Эһиил воднай киириэхтээх. Сонотон нэһилиэкпит точа тутуу өттүгэр социальный объектар барыта киириэхтээхтэр. Онтон быйылгы юбилейный сылга Хатырыкпыт нэһилиэгэр үс түгүл үс бүк эппиэтинэстээх ол курдук республикабыт 100 сыла. Онтон республика автономиятын төрүттээбит киһибит Максим Кириллович Аммосов 125-э, уонна Хатырык нэһилиэгэ сурукка бичиккэ киирбитэ 385 сыла буолар. Онтон дьон эргэргэхсийэн быйылгы сыл үрдээх элбэх тэрээһиннэрдээх уонна туохтаах буолла. Бүгүн Дьокуускайга Өрөгөй спорт урагыгар Чаҕылхай Махсым суолунан диэн театральнай дьүһүйүү дьэ буолар. Улахан тэрээһин буолаары турар. Дьүрүн кэлин, онтон бэт кылгастык. Улахан тэрээһин буолаары турар. Бу бүтүн республика общественноһа мустан бу биһиги автономиябыт 100 сыла туолбутун уонна автономиябытын олохтообут Максим Кириллович Аммосов 125 сааһын түмүктүүр улахан тэрээһин буолуохтаах. Манна оттон республика улуустарыттан барыттан кэлиэхтэрэ диэн көрөбүн уонна олох үрдүк таһымнаахтык барыа диэн эрэнэбин. Ону күндү бар дьоммут, эһиги бүгүн тиэҥҥит эмиэ манна эти өрөгөйгө чаҕылхай Махсым суолуна диэн маассабай тетразонай дьүһүйүү туруорутун көрүөххүтүн, сэргиэххитин сөп буолар. Билигин биһиги бу кэпсэтиибитин ырыаннан түмүктүөхпүт. Ол эбэтэр эһиэхэ анаан билигин Махсым ыччаттар ансамбл толорутугар Чулуу Махсым диэн ырыаны истэбит уу саха тыллара Иннокентий Татаринов мелодията Махсым уолаттар ансамбл толорутугар Чулуу Махсым диэн ырыаны истэбит. Элиэнэ эбэгэ оҕотоҕун Ол чахчы уунан да суураллыбат Хатырык хомпорун хотойоҕун Ол кырдьык сүгэнэн суоруллубат Эҥсиэли хочото туораһытар Өрөгөй үөрүүлээх ырыатынан Эҥсиллэр куйаары сатаарыта Ылланар айхала тыынынан Олохпут чаҕылхай сарсыардалаах Омукпут арылхай сарсыҥҥылаах Сырдатар эн аатын төрүт намҥын Эн күҥҥүн, эн уоккун, эн махсыҥҥын. Эн саха сүргэтин көтөхпүтүҥ, саҥа кэм сэргэтин үүнэрбитиҥ, хаһаахты кыргызтыы саҥарбытыҥ, инибин ороккун салайбытыҥ, эйигин охторгор өйөөбүттэр, эйигин күөрэтэн таһаарбыттар, эн хорсун, эн хоһун доҕотторуҥ, эн чулуу, эн улуу кынаттарыҥ. Олохпут чаҕылхай сарсыардалаах, омукпут арылхай сарсыҥҥылаах, сырдатар эн аатыҥ төрүт намҥын, эн күҥҥүн, эн уоккун, эн махсыҥҥын. Эн күнтэн чаҕыллан тахсыбытыҥ, Арсаха буолаҥҥын сандаарбытыҥ, Умаппыт аал уотун умуллубат, Сүрэҕиҥ сылааһа умнуллубат, Ыллыыбыт эйигин уолаттарыҥ, Саныыбыт эйигин эрэттэрин, Сахалар диэн туттар убайбытын, Ытыктыыр чаҕылхай махсыҥмытын. чарылхай сарсыардалаах, Омукпут арылхай сарсыҥҥылаах, Сырдатар эн аатын төрүт намҥын, Эн күҥҥүн, эн уоккун, эн махсыҥҥын. Олохпут чарылхай сарсыардалаах, Омукпут арылхай сарсыҥҥылаах, Сырдатар эн аатын төрүт намҥын, Эн күҥҥүн, эн күҥҥүн, эн уоккун, эн уоккун, эн махсыҥҥын. Эн күҥҥүн, эн уоккун, эн чаҕылхай махсыҥҥын. Ити курдук Максим улаттара толорууларыгар биһиги олус үчүгэй ырыаны астыбыт. Уон оттон билигин биһиги реклама тохтуохпут, ол кэнниттэн эпилбитин салгыы тахпыт биһиги тибилги олун. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ диэн санаанан салгыы биэрибитин ыытабыт. Ити курдук бөдөҥ политическай деятель Максим Кирович Аммосов бу Саха сирэ сарсыҥҥылаах буоларын туһугар кини турууласпыт биһиги чулуу киһибит буолар. Онон киэн тутта кини аатын, кини туһунан биһиги өрүүтүн даҕаны истэ, билэ уонна салгыы көнөнтүн көлүөнэҕэ хубу курдук ситим хаһан даҕаны быстыбатын уонна бу курдук талааннаах ыччат биһиги республикабытыгар өссө даҕаны үксүү туралларыгар баҕарабыт. Онтон билигин салгыы бу күннэргэ Арассыыйа Бэдэрээссийэтин үтүөлээх учуутала Юрий Иванович Ощепков 60 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн физкультура учууталларыгар республикатааҕы күрэх ыытылына сиһилии Николай Федоров баран көрдө, билистэ, билигин салгыы ону көрөбүт. Арассыыйа Бэдэрээссийэтин үлэ бэтэрээнэ Дьокуускайдааҕы 34 нүөмэрдээх анал коррекционнай оскуолатын физкультура учуутала Юрий Иванович Ощепков быйыл 60 сыллаах үбүлүөйүгэр биир идэлээх дьон түмсэн билиилэрин, опыттарын атастастылар. Дьэ кырдьык, дьиҥнээх бырааһынньык ньиргийэн ааста. Бүгүн баллан оттон именно учутал физкультура улахан бырааһынньык. Кинилэргэ баллана самай-самай күүстээх, самай кыахтаах бэйэлэрин уустарын чиэстэрин харыстыы манна кэллилэр учуутал аатын үрдүк аатын сүгээри республиканскай конкурспутугар. Онно бүгүн балла бу республиканскай конкурс этте сыл кэнниттэн бу оҥоһулунна. Ыҥырык ыраатта буолбатах, ол иһин бу биһиги бу конкуру тоҕо диэн тэрийбиппит диэтэххэ баллана бу конкурс учуутал физкультура престижин көтөҕөөрү. Кини учуутал аатынан улахан кини мастерствотун, бэйэтин үлэтин тарҕатарын туһугар диэн опыттар вот диэн буолар. Тэрээһиҥҥэ республикабыт араас муннуктарыттан учууталлар кэллилэр, хас биирдии чопчу бэйэтин оскуолатын үлэтин дьоһуннаахтык сырдатар сыаллаах. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ буоллаҕынан мин бу конкурска бэйэм үлэбин көрдөрө кэллим. Настольный оонньуулар. Ол настольный оонньуулары по внеурочной деятельности диэн. Туох начальник класстарга көрдөрө кэллим. Именно бу республиканский күрэххэ. Уопсайа манна сэттэ улуустан уонна Дьокуускай куораттан 24 учуутал кытта кэллэ. Бу маннык таһымнаах тэрээһин физкультура учууталларыгар ыытыллыбатаҕа сэттэ сыл буолбута бэлиэтэнэр. Биһиги оҕолорбут доруобуйаларын хаччыктаах буолалларын быһыытынан кинилэр доруобуйаларыгар бу туох сайдалларыгар ордук болҕомто уурабыт. Ол иһин биһиги бу Юрий Иванович көҕүлээһининэн биһиги кинини өйөөммүт бу маннык тэрээһин ыытаччыбыт. Оҕо спордугар өссө улахан болҕомто ууруллан сайда тупса турарыгар тэрийээччилэр бу күрэхтэһиини инникитин хас сыл ахсын ыытар былааннаахтар. Курдук биһиги буолан ааспыт тэрээһин туһунан Николай Федоров кэпсээбит хантаппытын көрдүбүт. Билигин салгыы республика сонуннарын көрүөх истиэх. Сонун салгыыбын. Кэлэр сылга республикаҕа үлэ сыла биллэриллибитэ олох бары салаатыгар көрдөрүү үрдүүрүн көҕүлүөҕэ. Ол иһигэр тыа хаһаайыстыбатыгар билигин иҥэмтиэлээх аһы оҥорон таһаарыыга дьоҕус уонна тэриллиилээх хаһаайыстыбалар түбүгүрэллэр. Ол түмүгэр бу сылга 26 миллиард солкуобайдаах продукция оҥоһулунна, онтон кэлэр сылга тыа хаһаайыстыбатыгар республика хаһааныттан 14 миллиардтан тахса солкуобай тыырылынна. Ити гынан баран билигин даҕаны олохтоох аһынан-үөлүнэн толору хааччына иликпит, онон Ил Дархан быйылгы туһаайытыгар бэйэ бородууксуйатын элбэтэри таһынан хаачыстыбалаахтык оҥорон дэлэтэргэ соругу туруорбута. Центр пищевых технологий тэрилтэбит нөҥүө бу республика баар оборудованиеларын, пищевой оборудованиеларын оҥорон таһаарар тэрилтэлэрбитин кытта анализтаан инвентаризация оҥорон бүтэрэн эрэр. Бу түмүгүнэн туох ханнык сылгыллыбыт оборудование хайдах туруктааҕын, үлэлиир туруктааҕын, үлэлээбэт туруктааҕын анализтаан биһиги кэлэр сылтан бу инвест чааһыгар модернизация өттүгэр үбэ-харчыны угаммыт тэрилтэлэрбитин чөлүгэр түһэрии үлэтин саҕалыахпыт. Дьокуускайга бэйдиэ сылдьар ыттары тутар приютка Брюсселезка 736 анализ оҥорбуттарын түмүгэр 500-тэн тахсатыгар ыарыы баара билиннэ. Өссө 126 боруоба саарбахтанар. Бу туһунан республикатааҕы ветеринария департаменын салайааччы Петр Петров иһитиннэрдэ. Чинчийии ИФА ньыманан оҥорбуттар аҕа ытырыык уонна икки ыйдарын туола илик ыт оҕолоруттан анализ ылбатахтар. Петр Петров приютка билигин биир да ыты өлөрө иликтэр, ыалдьыбыт биэс ыттан аны ПЦР ньыманан анализ ылан Благовещенскай уонна Санкт-Петербург лабораторияларыгар ыыттылар диэн эттэ. Санатар буоллахха, алтынньы ыйга Саха сиригэр ыттарга уонна куоскаҕа бруцеллез ыарыыны булбуттара. Киин куоракка дьиэ кыылыгар билигин быыстапкалары, дьаарбаҥкалары тэрийии бобуллан турар. Билигин бу ыттар боппуруостарыгар бу фидбэк пуун ити бирикээс быһыытынан биһи бэрэбиэркэтин оҥоробут. Ол түмүгүнэн билигин пробалары биһи барытын биэс ыттан ыллыбыт. Уонна бу серологическай хаан исследованиетын пробатын, уонна бактерическай исследованиетын Амурскай ветеринарный испытательный лаборатория ыыттыбыт. Уонна Санкт-Петербурга бактериологическое исследование ыыттыбыт. Ол түмүктэр таҕыстахтарына, бу дальше бу приютыттарыгар ханнык мера ылылларын ол түмүктэр полностью бу лабораторный исследование баттан оҥоһуллубутун кэнниттэн ол түмүктэн таарыахпыт. Онтон кэлэр сыл тохсунньутуттан ыарыһах быстах кэмҥэ үлэтиттэн босхолонор докумуонунан саамай улахан төлөбүрүн сууммата үрдэтиллиэҕэ. Бу туһунан социальнай страховкалаан фонда тэһитинэрэр ааҕыы ньымата уруккунан хаалар. Ол эбэтэр үлэһит ыстааһыгар уонна бүтэһик икки сыллааҕы дохуотугар олоҕурар. Холобур, үлэһит ыстааһа аҕыс сылтан элбэх буоллаҕына орто хамнастан төлөбүр 100% көрүллэр. Биэстэн аҕыс сылга диэри аҕуһун уонна биэс сылтан кыра ыстаастаах буоллаҕына төлөбүр 60% буолар. Икки хүрүбэ үс сыл тохсунньу бастакы күнтэн биир кэлим босуобуйаны ылан да баран ыарахан балаһыанньаттан тахсыбатах дьиэ кэргэттэргэ эбии көмө бырагыраамалара үлэлиэхтэрэ. Холобур, кыра дохуоттаах дьиэ кэргэттэр социальнай хантыраагы туһаныахтарын сөп, бу туһунан Ил Дархан правительствоҕа сорудахтаабыта. Сыл бүтүөр диэри барыта 630 миллион солкуобай сууммалаах 4600 социальнай контракт түһэрсиллиэҕэ. Кэлэр сылтан бу сумма 1 миллиард солкуобайга диэри улаатыаҕа. Социальнай контракт хайысхата кэҥээн иһэр, маны туһанан дьон тыа сиригэр сүөһүнү, сылгыны, сибиинньэни көттөрү, мүөттээх ыҥырыаны иитии, оҕуруот аһын үүннэрии, балыктааһын курдук хайысхалары хото сайыннарда. Сарсыардааҥҥы тэттик сонуннарбыт ити курдук, күн устата сахалыы тылынан тахсар информационнай биэриилэрбитин уон чаастан саҕалаан көрөргүтүн умнумаҥ. Көрсөххө диэри. Алексей Хемелек махтанабыт, өрүс конуннарын көтүппэккэ күндэтэ көрөр буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онуттан киһи хас биирдии олоҕор бу бэйэтин доруобуйатын көрдөрүнэригэр, онуттан үгүс дьон бу тута биһиги бэйэбит балыһабытыгар, поликлиникабытыгар быраастарга суруттарабыт уустуктардаах дииллэр. Онуоха 112 нөмерге, 122 нөмерге эһиги тута эрийдэххитинэ бэрт судургутук суруттарыаххытын сөп. Бу туһунан билигин быраас сүбэтэ рубрикаҕа көрүөххэ, туспутугар туһаныахха. Дорооболорун, первый поликлиника оператора истэр. Туох көмөҕө наадыйаҕытый? Сөп, билигин быраас ыытыахпыт. Ким диэҥитий? Үтүө хассыардынан күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн бастакы нүөмэрдээх поликлиника колл-центр линиятын чат-бот программа үлэтин туһунан кылгастык кэпсиэм. Сэтинньи ыйтан доруобуйа харыстабылын единый колл-центр 122 нүөмэригэр чат-бот программа үлэтин саҕалаабыта. Чат-бот диэн искусственнай интеллект көмөтүнэн дьоҥҥо түргэн медицинскэй өҥөнү оҥорор программа буолар. Чат-бот өҥөтүн туһанарга 102 нүөмэргэ эрийэн эрийэҕит уонна эбии көнө көмө кнопканы 2 эбэтэр 3 нүөмэри баттыыгыт. Бу программа көмөтүнэн дьон бырааска суруттарыан эбэтэр медицинскэй көмөҕө наадыйбыт дьон бырааһы дьиэтигэр ыҥырыан сөп. Бу программа өҥөтүнэн туһанарга СНИЛСкыт номерын билэргит ирдэнэр. СНИЛС нүөмэрин көмөтүнэн чат-бот пациент туһунан информацияны булар уонна ол информацияны медицинскэй өҥө оҥорорго туттар. Уопсай информация таһынан чат-бот көмөҕө наадыйбыт киһи билиҥҥи доруобуйатын туругун, холобур, этин температуратын, ковид ыарыһаҕы кытта алтыһыы баарын-суоҕун, больничнай лиискэ наадыйарын туһунан информация хомуйар. Бу программа сүрүн үчүгэй өрүтүнэн буолар. Көмөҕө наадыйбыт киһи колл-центр оператора босхолонон эппиэттиирин күүппэккэ программа нөҥүө түргэнник медицинскэй көмөнү ылыан сөп. Ол курдук, поликлиникаҕа ахсынньы ый чат-бот нөҥүө 543 киһи медицинскэй өҥөнү туһанна. Онон медицинскэй көмөҕө наадыйбыт буоллаххытына, 122 нүөмэринэн единый колл-центрга эрийэн кэлиэххитин сөп. Ыалдьыман, доруобай буолуҥ! Доҕоттор, өскөтүн бу бэйэҕит сыһыарыылаах поликлиникатыгар тудаттан хатаан эрийэн тиийбэт буоллаххытына, 122 диэн нүөмэргэ хаһан баар эрийиэххитин сөп. Кинилэр онно эһигини толору истиэхтэрэ, онуттан эһиги мунаахсыыр ыйыталаргытыгар хоруйдары биэрэн, суоллары булан, кыһалҕатын быһаарыаххыт. Онон 122 диэн нүөмэри өйдөөн, оннуттан эрийэр буолаарыҥ. Манна булла биһиэхэ. Билигин салгыы бу саҥа дьыллааҕы сонуну үллэстибит. Ол курдук орто оскуола Ороссолуодаҕа Мэҥэ Хаҥаласка Тымныы оҕонньор мастерской диэн учууталларга аналлаах ким баҕалаах кэлэн бэйэтигэр анаан остуолга уурар, ыйанар киэргэллэри оҥордулар уонна бу курдук учууталлар бэйэлэри түмсэ тураннар дьэ бары даҕаны астынаннар оннуттан ким тугу сатыырынан уруһуй буоллун, хартыына буоллун, киэргэл буоллун дьэ арааһы барыттан кэпсэтэ сэлэһэ оҥордулар диэн бу курдук биһигини кытары тэҥҥэ үллэстэллэр. Наһаа үчүгэй дии. Өймөкөөҥҥө кус уста сылдьар диэн хонун ыыталлар. Дьэ бу көрүөххэйиҥ эрэ. Маннык эмиэ буолуон сөп эбит диэн. Дьэ, бу курдук сонуннаргытын өссө салгыы ыытыаххытын сөп. Билигин сотору кэминэн биһиги түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэниэхпит. Хатастааҕы народнай театрдар кэлиэхтэрэ. Биһигинниин өссө даҕаны бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эпибитин салгыытабыт. Аҥа жыл буоларыттан уон иһинэн хонук хаалла дии. Оннук олох кылгас бириэмэ хаалла, оннуттан өрөбүл күннэргитин эһиги хайдах атаараргытын толкуйдуу сылдьар буоллаххытын олох тиэтэйиҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук дьэ тохсунньу төрдүс күнүгэр Опера балет театрыгар Үрдэл саха ырыты национальнай бириэмийэ тохсус төгүлүн туттарыытын опера балет театрыгар кэлэн көрүөххүтүн 5 час куонна киэһэ сэттэн ар часка буолуоҕа. Манна кыһыл билэн турар көбүөрдээх красная дорожка бириэмийэни туттарыы, бастыҥ ырыалар, тойуктар. Манна киһи купить билет диэн киирэн атлаһыан сөп, 4 частааҕы холобура, 5 частааҕы холобура киирэнген аҕыйах кнопканы бу бэлиэр аҥаара бүппүт. Онон түргэн баатык бүтэр, бастыҥ ырыалары, үрдэр бириэмэни хайдах туттаралларын, тугу этэллэрин тыыналларын эт кулгаахатынан, илэ харакатынан тиийэн көрүҥ истиҥ диэн ыҥырабыт. Сахалыы ырыаны тойугу сэргээччилэр, тэтим саха радиотын күннэтэ истэр сэргиир истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит хубу күн тохсунньу төрдүс күнүгэр хайаандааны кэлэргитин кэтэһэбит, күүтэбит. Онтон киһи толкуйдуур дьоҕура, мэйиитэ бу ордук чуолаан 30 хаска диэри олох чөл маннык сылдьар эбит. Онтон Кыра-кыралаан киһи тон умнара даҕаны элбиир. Онуохаттан бу нейропсихолог, психолог сүбэтин аматын бу киһи хайдах мэйиитин күннэтэ сайыннара дьарыкты сылдьарын туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Лаатыахпытыгар хүрбэ бес отут сааспытыгар дылы хайдыы барар. Онтон бу кэрчиккэ отуттан түрдэн бес бэһин сааска дылы биһи олохпутугар туох да улахан уларыы суох өй үлэтигэр. Өрүү биир вопрос, өрүү биир турук, өрүү биир задача. Онон бу түрден түрден кэнниттэн киһи били өйгөр тутар дьоҕура, саҥаны толкуйдуура, бытааран киирэн барар, аны биһи бары бэккэ диэн билэбит. Саҥаны кини үөрэппэт буолар буоллаҕына, туох даҕаны хоһоону, айымньыны, саҥа билиини, саҥа дьоругу, дьарыгы, дьоругу билбэт буолар буоллаҕына, сибээсит мөлтөөн киирэн барар, толкуйдуубут мөлтөөн киирэн барар. Ол иһин ону дьигинэн хайа баҕар киһи хас баҕар сааһыгар хөбүгэр тутар, чөлүгэр тутар кыахтаах, тугунан дьарыктаныахтаахпытый. Сыраайы биһиги били кыра оҕо курдук саҥаны биле көрө хатыахтаахпыт. Билбэт да буоларгыт, холобура Англия барар даһанааҕыт суох да буолар буоллаҕына, билиги аныгы үйэҕэ английскай билэр наада курдук күн аайы 10 тылы үөрэтин. Эн уҥа илиигинэн туттар буоллахына, бүгүн киһэ тиискин хаҥас илиигинэн суу. Иһиккин эмиэ хаҥас илиигинэн сууй, эн хаҥас илиигинэн туттар буоллаха, уҥа илиигинэн сууй. Быһа эттэххинэ, мин мэйиибэр саҥа задача туруоруохтаахпын. Кини чоҕуна дьэ толкуйдаан саҥа сибээстэри олохтоон киирэн барар. Уонна кини били орган буоларын быһыытынан саамай үчүгэйдик реакциялыыра хамсаныы. Биһи хамсаныахтаахпыт. Биһи аныгы үйэбитигэр хамсаныыбыт аҕыйаата. Холоро таас дьиэҕэ элбэх квартиралаах дьиэ олорор буоллахытына, 2, 3, 4, 5 этээскэ кытаатан сатыы тахсын. Саамай үчүгэй дьарык үҥкүү. Тоҕо диэтэргин үҥкүүгэ мэйии сырыттан сырыы аайы саҥа хамсаныыны үөрэтэр. Онтон хамсаныы хотуланар да буоллаҕына бэрээдэги олорор. Хайаан даҕаны холоро бу ийэлэргэ, аҕаларга даҕаны төһө да оҕолоргут улааппыттарын иһинин ааҕар ордук. Кыра оҕолордоох оскуола алын кылаас, десант оҕолоро буоллаҕына эбиһээт аҕыахтаахпыт. Онон кытаатаҥҥыт хамсаныҥ, саҥа аһылыктары үөрэтэн, саҥа рецептары үөрэтэн, саҥаҕа үөрэнии уонна саҥа хамсаныыны киллэрии. Дьэти курдук тустаах бу исписэлиис, нейропсихолог этиитин биһиги туһанаммыт, күннээҕи олохпутугар элбэхтик мэйиибитин дьарыктыы сылдьыахтаахпыт. Тугу даҕаны умнубат курдук. Оннук. Хаҥалас улууһун Булгунньахтааҕар илиитигэр дьоҕурдаах уус Иван Анастасов маһынан араас наадалаах маллары, оҥоһуктары оҥорон олохтоохторго атыылыыр. Кини бэйэ дьарыктаах буолан социальнай хантараагынан тыа иһигэр бэрт таһаарылаах үлэни ыытар. Кини туһунан Аскалон Хэмэнэптиэн билистэ көрдөрөбүт. Улуу Өлүөнэ эбэбит үрдүк мэҥэ кытылларынан, итиэннэ налыы кэрэ хонуулардаах арыыларынан бастакы Малдьаҕар дьоно-сэргэтэ былыр-былыргаттан илиилэригэр дьоҕурдаах, ураты сатабыллаах уус дьоннорунан аатыраллара. Күн бүгүн өбүгэ үгэһин кинилэр ыччаттара салгыы сылдьаллар. Олортон биир бастыҥ холобур булгунньахтаах олохтооҕо Иван Христофорович Анастасов буолар. Бу сарсыарда кини мастарыскыайыгар ыалдьыттыы кэллибит. Илииннэн кыһан оҥорбут оҥоһуктарын күн бүгүн нэһилиэк, улуус дьоно былдьаһа-тараһа тылыһаллар. Онтон киниэхэ бу дьоҕур хааныгар баар эбит уонна сатабылын кыра эрдэҕиттэн сайыннарбыт. Урут ото оскуола кэнниттэн игин хопхоско илиһиллэн субанньыкка үлэлээтэ. Онно уолаттар мэлли быһах оҥостоллор, кыын оҥостоллор, үүн, тэһиин, чэ онно барыларыттан үөрэнэн-үөрэнэн ылсан-ылсан кыра-кыралаан ол бу кыһыаччы ылгыга барда кыра-кыратык оҥоһуллан аадьа таххан истэҕэ этэ. Онтон кэлин улаатан маан сүүрбэ ааспыттан чэ дьиэ тутара хаҕалаабытым. Баанньык туппутум бастаан. Бэйэҥ салайаҥҥын да? Аха, бэйэм салайаммын. Оттон эмиэ дьону кытта мэлдьи тулуһар эбитим, убайдарбар, иннэрбэр дьиэйин. Ону туохтаах киһи диэххэ эбий. Кыра оҕус талааннаах киһи араас ылсар. Сөп, билигин үксүн тугу оҥороҕун? Билигин үксүн нэһилиэккэ оттон нэһилиэк таһынаа бу нэһилиэктэр улахан аан Мохсоҕоллоох, Покровскай куорат, остуол, олоппос, табуретка, орон арааһын акаастыыллар. Онно билигин фанера, тоҕустаах фанераҕа Халыҥ декоративный перегородки диэн бар. Оннуктар хакастыыллар. Оҥоһуктарыгар үксүн бэс маһы туттар эбит. Бу мас сымнаҕас буолан кыһарга, уһуурдуурга истигэн уонна табыгастаах диэн бэлиэтиир. Онтон хас биирдии уус аныгы кэм сиэринэн элбэх үнүстүрүмүөннээх буолуохтаах. Иван Христофорович сыллата туттар тэриллэрин саҥардан иһэр. Маһынан уһанарга туспа миэстэни станок ылар. Оҥоһук черновой варианыгар бэйэтэ эрбиилээх, устуруустаах белмаш станок үчүгэй эбит. Оттон кээмэйин тобуларга, размерын буларга уонна бүтэһиктээх вариант оҥорорго рейсмус станок көмө буолар. Хаачыстыбатын бэйэ илиитинэн бэрэбиэркэлиэххэ сөп. Боростуой устурууһунан кыннахха маннык иһин бир мас Суоллуур, хайааччы хайыыр, мантан бэйэтэ тардан ылар туохтаах хараас устуруустуур. Маннык сыанатынан төһө буолар эбитий маннык Мин бу арый чэпчигэр да албытым. Биэһин иккер да албытым. Биэһин икки тыһыынча. Биэһиттэн тақа тыһыынча. Онтон бу эн бэйэҥ урбаанньыт курдук буолар буллааҥ дьи бу самозанятай самозанятай. Холобура хаччыннан таһаарар буллахха бэйэҥ ороскуоккун бу техникаҕын барытын атылаһаргар бэйэҥ аскар өлгө барыта тиийэр да. Отон биһи простой дьон ол маннык элбэх инструмент хараас ыларга эмиэ хаччы ыарахаттардаах буону билигин арааһынай туохтар бааллар ити соц контракт игин диэннэр ону бу администрацияны кытта олохтоох дьаһалтаны кытта билсэҥҥин кэпсэтэҥҥин онно соц контракка кыттабын диэҥин бизнес план оҥостоҕун бааргын инструмеҥҥын баартын суотту онно материал киирбэт барытын инструмент киирэр онно баартын суоттааҥҥын бизнес бизнес план оҥостоҥҥун конкурска кыттаҕын ол кыттаҥҥын кыайдаххына биһи аҕана 205 олох эрдэ 180 онтон 200 буолбута бу кэнникилэргэ 300 буолбут. Это биир сыанабыт онну Олохтоохторго соцконтракт курдук судаарыстыбаннай өйөбүл баар буолан, үгүс дьон бэйэ дьыалатынарынан ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Маннык бырагыраамалар бааллара тоҕоостооҕун бэлиэтиэх тустаахпыт. Иван Анастасов бэйэтин холобурунан үгүс ыччакка маһынан уһаныан баҕалаахтарга бу дьарык аныгы кэмҥэ көдьүүстээҕин уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ наадалааҕын ыйан биэрдэ, инникигэ эрэли үөскэттэ. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы биһиги студиябытыгар ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук Хатас норуодунай театра бу соторутааҕыта буолан ааспыт бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи биһиги нэһилиэстибэбит диэн быйыл Россияҕа бэлиэтинэр норуот култууратын нэһилиэстибэтигэр анаан ыытыллыбыт улахан таһымнаах бэстибээлгэ кинилэр диплом первой степени буоллулар. Ону дьэ кинилэри эҕэрдэлээн тураммыт биһиги бүгүн студиябытыгар ыҥырдыбыт уонна ситиһии хайдах кэлиитин туһунан онуттан бу тэрээһин хайдах ааспытын туһунан кэпсэтээри. Үтүө сырдына. Биһиэхэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Хатастааҕы норуот театрын режиссера Евдокия Семенова үтүө сырданан Дьокуускай куорат уокуруктааҕы норуот айымньытын киинин директорын солбуйааччыта Нюргиана Егоровна Ушницкая уонна бу олоҥхоҕо күн нуоҕалдьын оруолун толорбут Күөрэгэй Корякина ыалдьыттыыллар. Өссө төгүл дорооболоруҥ уоннаттан Нюргиана Егоровнаттан ыйтым быйыл бу саамай дьэ сылы түмүктүүр эмиэ улахан тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ буолар. Ону бу Дьокуускай куорат тэрилтэлэрэ, улуустар да буоллун, осунан кыттыы таһыма хайдах ааста? Олус үчүгэй тэрээһиннээх бэстибээл буолан ааста. Бүтүн республика ыллыыр-туойар, фольклор, театр, үҥкүү дьарыктаах культураҕа сыһыаннаах дьон бука бары кытыннылар. Биһиги буоллаҕына бу ситимнэммит киин буолабыт. Куорат таһыгар сытар култуура дьиэлэрэ араас үчүгэй бу дьоҥҥо сэргэҕэ аналлаах ансаамбыллары, кэлэктииптэри иитэ сылдьабыт. Вот ол дьэ коллективтэрбит көхтөөхтүк, үчүгэйдик кытыннылар. Биһи бэйэбит гала-концертпыт муус устар ыйыгар буолбута. Олох үрдүк ситиһиилэрдээх именно бу лауреат именно второго этапа диэн иккис этап лауреаттара дьэ бу улахан республиканскай күрэскэ кытыннылар. Олортон да үөрүүбүт үгүс кыайылааҕынан таҕыста ты истэн аһарбыт курдук театральное искусство чэрчитинэн бастакы степеннээх лауреат үрдүк таһымнаах сертификаты ылан олорор Хатастааҕы народнай театр. Олус үөрүүбүтүн үксэттэ Кангалас селениетигэр сытар Горняк диэн культура киинин киинигэр үлэлии сылдьар олус үрдүк таһымнаахтык кыттан Радуга диэн ырыа ансамбла кыайда. Нууччалыы ырыаҕа. Нууччалыы ырыаҕа бу бэстибээл үрдүнэн уонна уопсанан ырыа-тойук бэстибээлигэр кыттыы урукку да сылларга буолар этэ. Онно нуучча коллективтэрэ олох кыттыылара мөлтөх, мөлтөх, оттон онно таккааһын даҕаны оччо туга суох буолар этэ, результативный онтон Историяҕа, Саха сирин историятыгар аан бастакы нуучча коллективэ республиканскай ырыа күрэҕэр кыайыылааҕынан таҕыста. Онон кинилэри эмиэ эҕэрдэлиибит. Ото биһи үлэ бөҕөнү ыыттыбыт, ырыа тойук бөҕөнү ыллаатыбыт. Ити бу нэһилиэстибэбитин хаҥатан диэн. Оннуттан биир саамай сүрүн үлэбит буолар бу биһиги киэҥ туттуубут олоҥхобут. Түгэнинэн туһанан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын биһиги Дьокуускай куораппыт аҕа баһылыгар Евгений Николаевич Григорьевка кини өйөбүлүнэн бу бырайыак олоххо киирбитэ уонна начальникпытыгар Ли Индира Петровнаҕа. Евдокия тылы биэрэххэ, ото бу олоҥхо күнүгэр анаан туруорбут спектакль тэтиһилэннэ. Бу спектакль туһунан кэлэн кэпсээбиккит. Бу бу олоҥхо биһиэхэ наһаа элбэҕи биэрдэ. Араас өрүтүнэн олус интириэһинэй дьикти дьиибэ да баар. Бу биһиги аан маҥнай маннык улахан республиканский таһымнаах күрэххэ бастакы кыайыыбыт буолар биһи театр. Оннуттан бу олоҥхону таламмыт, бу олоҥхону туруораммыт, оннуттан олоҥхо театрдарын көмөлөстөхтөрө дии бу турууга. Оннуттан артыыстарбар махтанабын, бары кыһаллан, мүһэллэн ис дууһалартан оонньоон бу биһи маннык ситиһиилэннибит диэн. Бу Сергей Афанасьевич Зверев Кулан кугас аттаах Кулустай Бэргэн диэн спектакле 65 сыл буолан баран турбут. Биһиэхэ бу олоҥхону наһаа элбэҕи биэрдэһэ. Ол курдук биһиги бу олоҥхонун бырайыак көмүскээн 600-тэн тахса тыһыынчаны ылбыппыт уонна бу кыайан барабыт эмиэ 400 быһынча тыһыынчаны ыллыбыт. Инньэ гынан мөлүйүөнтэн тахса бу олоҥхо биһиэхэ бэлэхтээтэ диэхпин баҕарабын. Оннуттан бу олоҥхоҕо оонньуу сылдьан били дьоннор көрөллөр истэллэр буоллаа дьоһунтаар дьон. Ону главный геройум Стас Федоров олох чугас аймаҕым буолан хаалла. Ол эмиэ төрдүс көлүөнэ буолаалып. Мин били ийэм атын дьоҥҥо иитиллибит буолуоханы билсибэт этим хэп. Ону эһэм өттүнэн олох чугас тугум буолан хаалла. Онтон кыайыы көтөллөөх олоҥхоҕо сүрүн оруолу оонньооччу дьэ Күөрэгэй, аха. Бэйэҥ бу оруолун туһунан, сенен кыттыытын туһунан. Мин бу олоҥхоҕо киирэн кэлбитим эмиэ бэйэтэ туспа кэпсээннээх, дьиктилээх. Ол курдук киирэн кэлээппин кытта оруолбун туттарбыттара уонна сөбүлээбитим. Ынырык түргэнник миэхэ киирбитэ испэр. Уонна бэйэм холобура түүлгэ киирэн таххыбытым. Абааһы дойдутуларыгар уоран илдьэ баралларыгар мин ол кэнтэн түргэнник оруолбар киирбитим онно бардын олох өйбөр хатаабытым. Чубат конньуур бэйэбин арыйар буолбутум. Бастакы холонуум буолар олоҥхоҕо. Туспа туора турукка киирэн ылдын? Да, туспа турукка киирэн ылдым. Бэйэҥ артыыс идэлээххин? Хоох, артыыс идэм хоох. Сыанаҕа сылдьааччыбын, хомусчуппун. Наһаа үчүгэй. Дьон оттон бу хылы түмүктүү култуураҕа сыһыаннаах олус диэн туһалаах, өрүсүгүтэ хамнаах тэрээһин буолан ааспытынан эҕэрдэлиибит. Уонна Хатас народнай театр өссө даҕаны Дьокууск хатаһар буолбакка Дьокуускай олохтоохторун өрөспүүбүлүкэни маннык быһаҕа туруорууларынан үөрдэ, сэргэхситэ турдун. Оннук өссө даҕаны кыайыы көтөллөөх сылдьаргытыгар баҕарабыт уонна үөрүүлээх сонуна биһиэхэ кэлэргитигэр. Дьэ биһиги бу бу курдук бүгүҥҥү эфирбитин манан түмүктүүбүт. Сэргэн сэҥээрин көрбүкүтүгэр махтал диибит. Бүгүн күҥҥүтүгэр ситиһини табылдыыны бүгүн өрөспүүбүлүкэҕэ бэлиэ күн Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125 сыла. Этэҥҥэ болун.